Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Pebrero 20 taong 2025, 81 days to go bago ang national and local elections. Kampo ni Vice President Sara Duterte na nindigang may karapatang gamitin ang lahat ng legal remedy kaugnay ng pagkontra sa impeachment case. House prosecutors naman nanindigang solido ang pinagdaanan proseso ng verified impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At dating broadcast journalist na si Jay Ruiz papalit daw kay Secretary Chavez na nagbitiw na bilang kalihib ng Presidential Communications Office. Ang flood warning naman itinaas muli sa 9 na rehiyon sa bansa ngayong araw dahil sa naranasang mga pag-ulan. Nasa 300 shelter tent city ay nakahanda na para kung sakasakali na magkaroon ng mas malawakang pagpapalikas doon sa mga residenteng malapit sa Bulkang Kanlaon. Ating balita sa Ibayong Dagat, 2 ang nasawi sa salpukan ng maliit na eroplano sa Arizona. At sa ating balitang palakasan ng Gilas Pilipinas all set na sa laban kontra sa Chinese Taipei. Mga diskarte hindi umano sadyang ipinalam sa publiko upang maging tagumpay ang kanilang laban. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nanindigan si Batangas 2nd District Congresswoman Jervil Luistro na solido ang prosesong pinagdaanan ng verified impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kung maalala mga kabombo, inihain ng grupo ng mga abogado na pinangungunahan ni Attorney Israelito Torion ang petition for certiorari sa Korte Suprema upang kwestiyonin ang naging hakbang ng Kamara na pag-impeach sa pangalawang Pangulo ng ating bansa. Ayon nga kay Congresswoman Luistro, dumaan sa tamang proseso ang ika-4 na complaint at isa itong verified complaint na pinag-aralan ng bawat kongresistang pumirma. Batay nga sa sariling desisyon at nasunod daw ang lahat ng mga legal na hakbang bago pa man umabot sa plenaryo kung saan tuloy ang nakakuha ng mahigit 200 pirma ng pagsuporta. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mga pahayag ni Congresswoman Jervil Luistro. Prior to the drafting of the 4th complaint, nagkakaroon po ng sariling evaluation ng mga kongs, may mga meeting ang mga political parties, until before the termination or the last session, should I say, through the intercession of all the political parties in the House, we were able to come up with the 215 signatories endorsing the 4th impeachment complaint. Although prior to that, there is a consensus already to draft the impeachment complaint. And of course, we will be able to confirm that 1/3 signatures of the members of the House only upon signing. And on that occasion, the last session, before we took the recess, doon po namin nag-confirm. Bahagi yan ang mapahayag ni Congresswoman Jervil Luistro ng lalawigan ng Batangas. Bilang kasagutan sa naunang pahayag ng grupo ni Attorney Torion na gumawa ng grave abuse of discretion ng Kamara sa pamamagitan ng delay at yung transmittal ng 3 naunang impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo, sinabi ng kongresista na hindi kailanman naantala ang 3 naunang impeachment complaint. Anya kailangan pag-aralan ng mga ito ng kasalukuyang miyembro ng Kamara at kumonsulta sa kanilang partido at intindihin ang nilalaman ng bawat complaint. Sa ganitong paraan pa lamang anya, mahaba-habang proseso na ang kinakailangang pagdaanan ng mga reklamo. Narito pa ang patuloy na mga pahayag ni Congresswoman Luistro. We have to understand that Congress is a collegial body. I cannot decide alone. The Good Government Committee cannot decide alone. This is a collegial body that needs the collegial decision. 306 po ang members ng House. As a general rule, we need the majority. And for the purpose of the impeachment case,
we need at least 1/3. Of course, we have to come up first with our respective evaluation. And then we have to go through our respective political parties meeting until all the political parties come up with their own concession. So I beg to disagree that we delay, because since the filing of the first 3 impeachment complaints, nagkaroon na po ng mga sariling pag-aaral. Lagyan ng mga pahayag ng kongresista mula sa lalawigan ng Batangas na si Congresswoman Luistro. Isa nga si Luistro sa mga upo bilang House Prosecutors, kung saan ay makakasama niya ang 10 pa na pawang mga abogado rin dyan sa panig ng Kamara. Samantala, nanindigan ng kampo ni Vice President Sara Duterte na may karapatan itong gamitin ang lahat ng legal remedy laban sa inihaing impeachment complaint sa pangalawang Pangulo. Una nang hiniling ng kampo ng Vice Presidente sa Korte Suprema na maglabas ito ng isang temporary restraining order at writ of preliminary injunction para pigilan ang pag-usad ng impeachment trial laban sa kanya. Ayon kay Attorney Sheila Sison, ang lead legal counsel ng pangalawang Pangulo, bahagi lamang ito ng mga legal remedy na maaaring gawin ni Vice President Sara Duterte salig sa batas. Katwiran ng batikang abogado, hindi absolute ang kapangyarihan ng Kamara na mag-initiate ng lahat ng kaso ng impeachment. Dapat aniyang nasusunod ang constitutional standard tulad ng paraan ng paghain ng reklamo, bilang ng mga botong kailangan para umusad ang reklamo, maging ang 1-year constitutional ban at iba pa. Binatikos din ng abogado ang mga kongresistang pumupuna sa naging aksyon ng kampo ng pangalawang Pangulo nang hindi man lang binabasa at inaaral ang merito ng inihaing petisyon. Samantala, hinimok naman ang kampo ng Vice Presidente ang Korte Suprema na tugunan na ang kanilang petisyon bago pa man simulan ng Senado ang pagdinig. Katwiran ni Attorney Sison, questionable ang umusad na impeachment complaint at may constitutional problem na nakapaloob dito. Sa tuloy-tuloy pang mga balita, dapat umanong suportahan ng International Criminal Court ang ginagawa ng Pilipinas na pagsisiyasat sa mga drug-related killings na nangyari sa nakalipas na administrasyon. Naniniwala si Solicitor General Minardo Guevara na kung gusto ng International Criminal Court na suportahan ng Pilipinas na imbestigahan ang malawakang patayan, dapat ang international body ang siyang tutulong sa bansa at hindi ang Pilipinas ang tutulong sa tribunal. Anumang ebidensya o findings sa kanya na mayroon ang International Criminal Court, maaaring ito ay ibigay sa Pilipinas upang ang pamahalaan ng bansa ang bahala na mag-prosecute doon sa sino mang kailangang usigin. Ayon pa sa Solicitor General, hindi pa tumutugon ang Pilipinas sa kahilingan ng International Criminal Court na tumulong sa sarili nitong investigasyon dahil hindi naman anya obligado ang ating bansa na tulungan ng Natural Tribunal. Nitong nakalipas na taon ay hiniling ng International Criminal Court para sa Philippine government na tumulong upang ma-facilitate ang pag-interview sa 5 pangunahing personalidad sa kontrobersyal na war on drugs. Maaari sanang tumulong ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanilang kinatawan sa The Hague sa The Netherlands, kung hindi man ay isasagawa mismo ang pagtatanong dito sa Pilipinas sa ngalan ng International Criminal Court. Pero nanindigan si Guevara na hindi tutugunan ang naturang request ng international body. Anya, maaari silang tumugoy kung gugustuhin nila, ngunit hindi dapat na asahan ang tulong ng pamahalaan ng Pilipinas dahil mayroong sariling sistema ng batas na umiiral dito. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay nakatakdang hilingin ng pamunuan ng Department of Agriculture sa Commission on Elections na ma-exempt sa election ban ang bentahan ng National Food Authority rice sa mga lokal na pamahalaan sa buong bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., magsusumite sila ng mensahe sa full body bilang abiso sa pagsisimula ng naturang programa. Ang bentahan ng NFA rice sa mga lokal na pamahalaan ay kasunod na rin ng naging deklarasyon ng Food Security Emergency.
Layon rin ito na magiging request ng ahensya sa komisyon na ikayatin ito na makilahok sa pagpapatupad ng naturang programa. Batay sa datos, sa abot sa 67 lokal na pamahalaan sa bansa ang nagpaabot ng interes na makapagbenta ng NFA rice sa kanilang mga nasasakupan. Tiniyak naman ng Department of Agriculture na hindi magagamit sa politika ang naturang programa. Layon lamang nito na maiabot sa mga Pilipino ang mura at abot kayang bigas para sa lahat. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay pinatitiyak naman sa mga newly promoted Armed Forces Generals na panatilihin ang integridad ng 2025 midterm elections. Mamaya-maya lamang yan mga kabombo, mga ka-Star Nation. Sa tuloy-tuloy pang balita, kinumpirma ni Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez na si Jay Ruiz ang itinalagang kapalit niya bilang kalihim ng ahensya. Ayon kay Chavez, nakausap na niya si Ruiz at ipinakilala na ito sa Presidential Communications Office MANCOM. Sa darating na Lunes ay may mga proseso pa na pagdadaanan bilang bahagi ng week-long transition para naman maging maayos ang pagpasa ng tungkulin. Matatandaan mga kabombo na naghain ito si Chavez ng kanyang irrevocable resignation noong 5 ng Pebrero na magiging epektibo naman sa 28 ng kasalukuyang buwan. Si Jay Ruiz ay isa ring dating broadcast journalist mula sa isang TV network. Siya ang ika-4 na magiging pinuno ng Presidential Communications Office sa ilalim ng Marcos administration. Nabutid na unang naging press secretary ay si Attorney Trixie Cruz Angeles na nanungkula na mula Hunyo 30 taong 2022 hanggang Oktubre 4 ng taong 2022. Pinalitan siya ni Attorney Cheloy Garafil na kalaunan ay sinunda naman nitong si Secretary Cesar Chavez. Bombo International News. Nasawi ang 2 katao matapos magbanggaan sa himpapawid ang 2 maliit na eroplano sa Marana Regional Airport, Arizona. Itong Miyerkules, oras na Amerika, ayon sa mga otoridad. Ayon sa National Transportation Safety Board, nagbanggaan ng isang Cessna 172S at isang Lancair 360 Mk2. Bandang alas 8:25 ng umaga, local time, may 2 sakay ang bawat eroplano, ngunit 2 lamang ang nasawi habang ang iba ay sugatan. Dahil walang air traffic control tower sa naturang paliparan, ang mga piloto ang may responsibilidad sa ligtas na pagpapalipad ng kanilang eroplano. Patuloy naman ang investigasyon ng National Transportation Safety Board at maging ng Federal Aviation Authority sa naturang insidente. Samantala, ayon sa datos ng National Transportation Safety Board, umabot na sa 88 ang naitalang aksidente sa himpapawid ngayong taon. Bagamat tila mataas ang bilang na ito, matapos ang Enero na may 62 insidente lamang, ang pinakamababang buwan ng tala mula nang magsimulang magtala ang ahensya noong taong 1982. Sa dagdag pang balita, muling tiniyak ng Estados Unidos ang suporta nito sa Mutual Defense Treaty ng Pilipinas matapos naman ang mapanganib at irresponsableng pambubuli at paglapit ng isang Chinese military helicopter sa isang eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dyan sa may Bajo de Masinloc. Kinundina ng United States State Department ang ginawang panghihimasok ng People's Liberation Army Navy ng China at nanawagan pa sa Beijing na itigil na ang mapanupil na aksyon ng naturang panig. Ayon pa sa Amerika, sakop ng 1951 Mutual Defense Treaty ang anumang armadong pag-atake laban sa mga sandatahang lakas, pampublikong sasakyang pandagat o kaya naman ay sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas kasama ng Coast Guard kahit saan pa sa panig ng West Philippine Sea. Iniulat din ng Philippine Coast Guard
na lumapit ng hanggang 3 metro na lamang ang distansya ng Chinese helicopter sa eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources noong Pebrero 18 na nagdulot yan ng seryosong panganib sa mga piloto at pasahero ng naturang sasakyan. Samantala, ginit naman ng China na iligal na pumasok sa kanilang teritoryo ang eroplano ng Pilipinas kahit ito ay tinatawag na nasa loob ng exclusive economic zone at tinawag na false narratives daw yung mga pahayag ng Pilipinas kahit may ebidensya ng video na nagpapakita ng pambubuli ng China. Nakatakdang magsampa ng diplomatic protest ang gobyerno ng Pilipinas para sa mga panibagong pamimirwisyo ng naturang pwersa ng China dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Kaugnay pa rin ho mga kabombo ng sitwasyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Muna tayo ng mga karagdagan pan-report. Ito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may tagubilin sa mga nasa hanay ng militar kaugnay ho ng nalalapit na eleksyon. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Anali Soberano. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines na siguraduhin maging maayos, mapayapa at credible ang May 2025 midterm elections. Ginawa ng punong ehekutibo ang panawagan sa sinagawang panunumpa ng mga bagong general at flag officers ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa Presidente, dapat lang na mas sigurong magiging maayos ang pagsasagawa ng electoral process lalo't malaki ang pagpapahalaga ng mga Pilipino sa karapatan nitong makaboto. Hindi anya dapat biguin ang mga kababayan nating makikilahok sa darating na halalan kasabay ng pagsisikap na dapat maipreserba ang integridad ng papalapit na halalan. Higit sa lahat, bukod sa integridad ay pinag-uusapan din dito ang demokrasya sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Third mandate to protect the people and the state and to secure the country's sovereignty and the integrity of our national territory. The AFP reaffirms its commitment during the Solidarity Pact signing for the 2025 national and local elections. Once again, we find ourselves at the critical juncture where we have to preserve not only the integrity of our election, but the very ethos of our democracy. As a nation that deeply values and honors our right to vote, we are counting on the armed forces to ensure a peaceful, credible, and orderly conduct of the electoral process that Filipinos expect from us. We cannot fail them. Sa kabilang dako, binatid din ng Pangulo ang mga bagong 35 generals sa Armed Forces of the Philippines at ang nag-graduate ng Foreign Commission Training Institute. Bomboan? Okay, check natin muli yung linya ni Bombo Anali maya-maya at kaugnay ho ng naturang mga update mula dyan sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, sa mga karagdagan pa nating balita, Bombo Vic. Yes, Bombo Dennis, dako tayo dyan sa may bahagi ng Senado. Ito hong gastos ng Senado para sa pagdaraos ng paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte may posibleng hindi abutin ng 1 milyong piso. Ayon yan kay Escudero. Alamin natin ang buong detalye. May balita si Bombo JC Galvez. Hindi aabutin ng 1 milyon ang magagastos ng Senado para sa pagdaraos ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ayon kay Senate President Francis Chis Escudero. Sa pulong balitaan, sinabi ni Escudero na sinasapinal pa ang mailalabas ng Senado na gastos sa paglilitis, ngunit maaari anyang hindi ito abutin ng milyon. Ngunit paglilinaw ng senador, nalabas dito ang ibabayad sa law firm o lawyer fees na kukuning consultants. Ang gagastosan lamang anya ay robe na susoti ng mga senator judge na tigdadalawa kung saan naabot ang gastos sa 6,000 pesos hanggang 8,000 pesos kada hukom. Identification cards para sa mga bisita at honoraria ng mga empleyado. Wala naman anyang dagdag na gastos para sa session hall dahil maaari pang gamitin at wala rin anyang sirang witness stand o platform na ginamit sa impeachment trial noon kay dating Chief Justice Renato Corona. Samantala, kung magkakaroon man ng karagdagang gastos ang bawat senador, ay sagot na ito ng kanilang opisina. Sir, yung 1M daw, for lahat na po yun? O roughly, yun ang nakita kong budget. Lahat na yun? Basically, ID. Robe. Basically, robe, ID. Yung ID sa mga papasok. Yung sistemang yon gagawin namin.
may honoraria, pero hindi pa namin alam kung ilan yon, at yung lawyer's fees, yun ang wala pa. Pero yung basic preparations, yung lamesa, yung ganon, mga 1 lang. Kasi yung kuryente, ganon din naman eh. Yung aircon, ganon din naman. Yung tubig, ganon din naman. Pareho lang eh. Hindi naman magbabago. Hindi naman namin kailangan dagdagan pa yun eh. Because we do hold sessions in the morning sometimes. We do hold committee hearings in the morning. So it's going to be the same. Gayunpaman, kahit unti-unti nang naghahandang Senado para sa pagdaraos ng impeachment trial, nanindigan si Escudero na hindi magko-convene bilang impeachment court habang nakabreak ang Kongreso. Batay-an niya sa konstitusyon at sa patakaran, bago sila makapagsagawa ng paglilitis, kailangang i-refer sa gitna ng kanilang plenary session ang articles of impeachment na iniakyat ng Kamara. Kailangan din sa session manumpa ang mga senador bilang impeachment court judges at doon nila idedeklara ang pagko-convene ng Senado bilang impeachment court. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Para sa atin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Pangangampanya para sa local level. Tututukan daw ng Commission on Elections upang matiyak na tumatalima ang mga lokal na kandidato doon sa mga patakaran ng poll body. May balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na patuloy nilang tututukan ang pagsisimula sa Marso 28 ng pangangampanya para sa lokal na level. Sa kasalukuyan ng campaign period para sa national na level ay maayos naman ayon kay Garcia. Anya, sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang monitoring para sa mga illegally posted materials. Ngunit sinabi niya na kapag pumasok na ang campaign period para sa lokal na level, mas magiging komplikado ito dahil maglilipanan na naman ang mga campaign materials sa mga daan, kaya naman kailangan nila itong bantayan upang hindi maabuso. Dagdag pa ni Garcia na sa pagsisimula sa Marso 28 ng campaign period para sa lokal na level, magsisimula na rin ang prohibition pagdating sa mga social services. Ang mga nakakuha ng exemption mula sa poll body lamang ang maaari pa rin makapaghatid ng tulong sa mga mamamayan. Kaugnay pa nito, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Komplikado na yan kapag pumasok na ang local, dyan na naman maglilipa na yung mga illegal posters o illegally posted materials sa iba't ibang parte ng ating mga kalsada, sa ating mga poste, kawad ng kuryente, sa mga puno, at sana nga maiwasan yan ng ating mga local candidates. At syempre, magsisimula na rin yung tinatawag na prohibition dapat sa social services, national man or local, maliban na lang kung nakahingi po sa COMELEC ng ating tinatawag na exemption para po maipatupad yung mga tulong sa ating mga kababayan. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Victor, nasa 52% na ng mga balota ang kinakailangan na ang mga naimprenta ng poll body at tuloy-tuloy pa rin ang pagbeberipika nito parehas sa National Printing Office at sa Amoranto Stadium. Bombo Dennis, Bombo Victor. Okay, so far, Bombo Isa, kumusta naman yung ating ballot printing? Wala naman bang major issues na na-encounter ang poll body at National Printing Office? Lalo na yung mga gagamitin sa malalayong lugar ay as far as I know, ito yung mga inuna na mailimbag, Bombo Isa. Oo, tama ka dyan, no, Bombo Dennis, dahil nga katulad ng nasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia at katulad na rin nung pagpapakita niya nung bagong area for verification sa may Amoranto Stadium, nakikita rin doon na ang pinakainuuna talaga ng poll body pagdating sa pag-iimprenta at pagbeberipika ay yung mga malalayong lugar. Dahil nga ay tinitignan din talaga nila ito kung may nagkamali ba, dahil katulad nga nung nasabi ni Chairman George Erwin Garcia na kapag may nagkamali talaga ay kailangan i-reprint ito agad at hindi talaga muna ito ipapadala dun sa mga lugar dahil nga nakadepende siya sa presinto na pupuntahan ng bawat balota, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano.
Anytime is Dunkin' coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Weather Update. Muling naglabas ang State Weather Bureau ng General Flood Advisory ngayong araw para sa 9 na rehiyon sa bansa matapos ang ilang araw na bagyang paghupa ng malawakang pagulan sa malaking bahagi nito. Kinubilangan ito ng Region 2 o ang Cagayan Valley, ang Region 3 o ang Central Luzon, Region 4B o ang Mimaropa, Region 5 o ang Bicol Region, Region 8 o ang Eastern Visayas Region, ang Region 9 na Zamboanga Peninsula, ang Region 12 o itong Sorsogon Region, Region 13 o Caraga at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa Region 2 naman, sa Cagayan Valley, apektado ang Cagayan Isabela. Region 3 naman, dyan itong bahagi na may Aurora. Sa Region 4B, apektado ng flood warning ang Palawan, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro. Dyan naman sa Bicol Region, apektado rin ang Catanduanes, Albay, Sorsogon at Camarines Sur. Sa Region 8 o Eastern Visayas, nakataas ang flood warning sa may bahagi ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Eastern Samar, Samar at Northern Samar. Sa Zamboanga Peninsula, nakataas din ng flood warning sa Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay at Zamboanga del Norte. Sa Region 12 o Sorsogon, nakataas ang flood warning sa South Cotabato at Sultan Kudarat. Sa Region 13 o Caraga ay apektado itong Agusan del Sur, Surigao del Norte, Dinagat Island, Surigao del Sur, Agusan del Norte. At dyan naman sa may bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nakataas ang flood warning sa Lanao del Sur, Maguindanao. Sa mga karagdagan pa natin balita, mga kabombo, oras natin ay nasa 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling tumaas ang level ng tubig ng 3 malalaking dam dito sa Luzon. Ilang araw yan matapos nga ang pagtigil sa pagpapakawala ng tubig ng naturang mga dam. At kinabibilangan ito ng Ipo Dam, maging ang Ambuklaw Dam at ang Binga Dam. 3 dam na unang nagbukas ng kanilang spillway gate itong nakalipas na linggo, ngunit tuluyan ding nagsara pagsapit naman ng weekend. Batay nga sa report na inilabas ng Hydrology Division ng Department of Science and Technology, umangat ng 13 sentimetro ang antas ng tubig sa Ipo Dam at umaabot na sa 100.60 meters ang kasalukuyang level nito. Ito ay 50 sentimetro lamang na mababa sa normal high water level ng naturang dam. Umakyat naman sa 751.64 meters ang antas ng tubig doon sa area ng Ambuklaw at halos 40 sentimetro ang taas nito bago maabot yung normal high water level na 752. Nagrehistro naman ang Binga Dam ng pinakamalaking pagtaas sa antas ng tubig na pumapalo pa ito ng 45 centimeters dahil dito ay halos 1 metro na lamang bago pa maabot ang normal high water level na 575 meters. Kasalukuyan mga kabombong, tanging ang Magat Dam ang nagpapakawala ng tubig. Isang gate nito ang nakabukas at nagpapakawala ng kabuang 305.72 cubic meters per second at dyan pa rin sa naturang bahagi ng dam. Kopa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong bukbok na bigas na ibinibenta umano sa RFA stall sa Quezon City, kinumpirma ni Secretary Laurel. Department of Agriculture naman, iginiit na nanggaling sa NFA ang mga bigas. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo Bea Pinisa. Kinumpirma ng Department of Agriculture na mayroon talagang naibebenta ang mga bukbok na mga bigas sa isang stall ng kanilang Rice for All program sa Quezon City. Giit ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., hindi ito bigas at siyang nagmula sa National Food Authority. Maliban sa kumpirmadong may naibebentang ganitong klase sa Kadiwa stall sa naturang lugar, pinapaimbestigahan na rin ng kalihim ang insidente.
Tinawag naman ni Laurel na isa lamang isolated case ang insidenteng ito at ayon anya sa nakalap niyang impormasyon, sa katunayan ay may namataan umunong kaunting bukbok sa mga bigas pagbukas ng sako nito. Ang hindi lamang din anya maintindihan ng kalihim ay bakit itinuloy pa ang benta nito kung sa katunayan ay pinatigil ng bentahan ng mga ganitong klase ng bigas sa merkado. Confirm na may bukbok, pinag-investigahan ko na to, and definitely it is an isolated incident. Ang isolated incident din anya ay maituturing na lesson naman para sa Food Terminal Incorporated at sa mismong ahensya. Ito ay para magkaroon ng mas maayos na pagsusuri sa quality control ng mga bigas bago ito i-release at ibenta sa publiko. Pagtitiyak ni Laurel, kakausapin at personal niyang pangunahan ang investigasyon upang matiyak kung saan ang pinanggalingan ng bigas at nang maipatigil na rin ang nagiging bentahan nito sa publiko. So, I guess it's an isolated incident, and it's a lesson for FTI and not everything, but DA na you have to be more diligent sa quality control. Sa ngayon, inaasahan na sa susunod na linggo ay maaari nang mabili ang mga NFA rice sa publiko, partikular na sa mga kadiwa stalls para sa nagpapatuloy na Rice for All program ng ahensya. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, puspusan naman ang ginagawang cleanup drive ng Intramuros Authority at yan ay inilunsad dyan sa naturang lugar. Layunin nito na makahikayat pa ng maraming mga bisita, mga turista, lokal man at dayuhang turista sa nasabing bahagi ng lungsod ng Maynila. Ayon nga kay Attorney Joan Padilla, Administrator ng Intramuros, ay kinakailangan ng mga ganitong hakbang upang mapanatili ang kaayusan at kagandahan ng naturang lugar para na rin makahikayat pa ng mas maraming turista dahil nitong nakalipas na mga taon, malaki ang naging ambag ng Intramuros sa pagtataguyod ng turismo hindi lamang sa lungsod ng Maynila kundi pati na sa buong bansa. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Attorney Joan Padilla, Administrator ng Intramuros. Actually, that we are actually part of the tentative list as a UNESCO World Heritage Site. So this is the start of our commitment that, you know, we will be able to preserve all the built heritage here in Intramuros. And hopefully we can ask volunteers from the general public to help us in our efforts to preserve and revitalize Intramuros. Lagi yan ang mga pahayag ni Joan Padilla, ang Administrator ng Intramuros Management na siyang nagtataguyod ho ng mga programa sa naturang lugar upang makahikayat pa ng mas maraming bilang ng turista para sa taong 2025. Sa iba pang mga balita, patuloy na nakikipag-ugnayan ngayon ang pamunuan ng Office of the Civil Defense Western Visayas sa Municipal Government ng La Castellana, Negros Occidental. Layo ng hakbang na ito na agarang marisolba ang mga usapin hinggil sa mga evacuation site ng mga residenteng apektado ng patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Office of the Civil Defense Western Visayas Regional Director Raul Fernandez, kinukumbinsi nila sila Castellana Mayor Rumi Lanicor na ikonsidera ang paggamit ng Himamaylan Tent City. Naniniwala ang ahensya na maaari itong magamit pansamantala ng mga evacuees na nasa masamang kalagayan ngayon. Batay sa datos sa abot sa 8 barangay ang naharap sa banta o at risk. Ayon kay Fernandez, maaaring magamit ang pansamantala itong Himamaylan Tent City habang patuloy itong ginagawang paglalatag ng naturang munisipyo ng kanilang long-term plan para sa permanenteng evacuation center sa lugar. Aniya, wala pang pinirmahan ang La Castellana Local Government Unit na Memorandum of Agreement kasama ng iba pang apektadong lokal na pamahalaan. Muna tayo ng karagdagan pan-report. At itong San Juan City Local Government ay may mungkahi at willing daw sila na ibahagi yung mga sekreto sa kanilang hanay ng kapulisan mula dyan sa kanilang lungsod sa pagpapanatili ng katahimikan. Baka raw kasi maging epektibo ito sa kabuuan ng Metro Manila at maging sa iba pang mga lugar
dito sa ating bansa. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Plano ngayon ni San Juan City Mayor at Manila City Council President Francis Zamora na ipatupad din sa ibang lungsod sa Metro Manila ang ginagawa nitong kaparaanan para sa pagpapanatili ng peace and order. Kasunod nito sa naging magandang accomplishment ng San Juan City Police Station dahil sa kanilang paglaban sa iba't ibang uri ng krimen. Nagpapasalamat po ako sa ating Philippine National Police o yung pinaka-PNP po natin dahil ang San Juan City po ay nahirang po as a very well-performing police station. Mga San Juanenyo na talagang nagtatrabaho ang ating San Juan Police, na payapa ang ating lungsod. In fact, we are the city in Metro Manila with the lowest crime volume. Handa rin itong ipamahagi ang mga sekreto ng kanyang lungsod kung paano naging maganda ang performance ng mga kapulisan, lalong-lalo na sa pagpapanatili ng kapayapaan at paglaban sa iba't ibang uri ng krimen. At tayo rin nga po ang nauna sa mga lungsod kung saan 100% ang barangays natin ay drug cleared na at ang ating mga pulis po rito ay mga maayos, desente, respetado at talagang masisipag. At bahagi ng ating programa para sa kapulisan ay ang ating kasalukuyang itinatayong Eastern Police District Headquarters na magkakaroon din po ng bagong San Juan Police Station at bagong San Juan Bureau of Fire Protection Station. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakahanda na ang 300 family tents sa Himamaylan Tent City para sa daang-daang pamilya nga kakailanganing ilikas kung lalo pang lumala ang aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Ang Tent City ay isa sa mga inihanda ng Office of the Civil Defense bilang temporary shelter para sa mga evacuees dahil sa nagpapatuloy pa ring banta ng naturang bulkan. Sa kasalukuyan ay ipinal nga ang paglalagay ng mga essential utilities na pangunahing magagamit ng mga evacuees doon. Ayon kay Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, kailangang matiyak ang kaligtasan ng mga ililikas patungo sa naturang lugar. Magkakaroon ng mga ito ng sapat na magagamit na pasilidad at maayos na matitirhan. Ang naturang lugar ay matatagpuan sa halos 67 kilometers mula sa tuktok ng Bulkang Kanlaon. Ang 300 tent ay bahagi lamang ng 1,350 tent na na-deliver sa Negros Occidental mula sa Office of the Civil Defense Central Office ngayong taon. Isa ito sa mga sinusuportahan ng United States Agency for International Development o USAID Philippines sa pamamagitan ng World Food Program. Nakahanda naman ang karagdagang 70 tenta na maggamit sakaling masira ang mga nauna nang itilaan. Inalmahan ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan ang investigasyon o ang imbitasyon ng House of Representatives sa Tri-Committee sa mga Duterte vloggers at social media influencers. Anya sa naturang partido, ang aksyon na ginawa ng mga opisyal ng Kamara ay malinaw na panghaharas at paglabag umano sa karapatang makapagsalita at magpahayag ng saloobin. Git nga ng grupo na nakasaad sa saligang batas na walang batas nga na dapat na ipasa na pumipigil sa kalayaan sa pagsasalita at pagpapahayag o karapatan ng mga tao na mapayapang magtipon-tipon at magpetisyon sa pamahalaan na tugunan ang mga hinaing. Binigyang diin pa ng naturang partido na bilang isang political party na nagsusulong daw ng karapatan na nakasaad sa konstitusyon ay tinutuligsan nito ang anuman direkta o hindi direkta na pagtatangka na pahigpitan ang malayang pamamahayag. Sinabi nito na mahalaga ang malayang pananalita lalo na sa paglalanta ng mga katiwalian at mga irregularidad sa gobyerno. Kaugnay nito ay naniniwala ang partido na dapat natutukan lamang
ang mga mahalagang usapin sa ating bansa na nakakaapekto sa mga mamamayang Pilipino at hindi ang issue tungkol sa mga vlogger dahil may karapatan ang mga ito na maghayag ng kanilang saloobin. Samantala, ito namang mas maraming Overseas Filipino Workers Hospital planong ipatayo ng Department of Migrant Workers sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang ahensya naman planong palawigin ang OFW Hospital sa Pilipinas. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo Grant Hilario. Planong palawigin ng Department of Migrant Workers ang kasalukuyang Overseas Filipino Workers Hospital sa iba't ibang panig pa ng bansa. Matapos maitayo ang naunang ospital sa San Fernando, Pampanga, nais ng kagawaran na madagdagan ng mga ito sa mas marami pang lugar. Sa isang panayam, sinabi mismo ni Secretary Hans Leo Kakdak, ang kalihim ng Department of Migrant Workers, plano nila magkaroon pa ng mga units o branches ng naturang ospital bukod sa naipatayo sa Pampanga. Aniya, tinitingnan din nila ang nationwide expansion ng mga ito na ihahalin tulad sa mga klinikang nakakalat sa mga malls sa bansa. Gusto rin namin palawigin yung OFW Hospital para hindi lang siya sa San Fernando, Pampanga. So we intend to develop branches, so to speak, or units. You know how clinics set up in malls? Parang ganon, hospitals or clinics set up in malls. Parang ganon, nationwide for the OFW Hospital. Dagdag pa rito, ipinagmalaki naman ng naturang kalihim ang dami ng mga napagserbisyo ang pasyente ng ospital, kung saan ibinahagi ni Secretary Kakdak na umabot ito sa higit 80,000 pasyente ang nabigyan ng kaukulang medikal na pangangailangan. Around 86,000 inpatient, outpatient ang nasilbihan sa OFW Hospital sa San Fernando. We administered more positions in the OFW Hospital, so I have administered the oath of around 200 nurses and doctors, medical staff. Samantala, paglilinaw naman ang kasalukuyang kalihim ng Department of Migrant Workers na bukas ang Overseas Filipino Workers Hospital hindi lamang sa mga nagtatrabaho abroad kundi pati na rin sa mga pamilya nito. Maging ang mga dating trabahador sa ibang bansa ay covered din umano sa serbisyong ibinibigay ng naturang kagawaran. Sa OFW Hospital, covered ang OFWs, current and former, including their dependents, immediate dependents. If you go to the OFW Hospital, makikita mo may mga elderly na naka-wheelchair. And you will ask them, Nay, tay, ano po, dati po kayong OFW? Hindi po, ang anak ko nasa Saudi, they proudly say. So pwede po si nanay at tatay sa OFW Hospital. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Sa dagdag pa nating balita, bumalangkas na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng isang council na mga ngasiwa sa pagpapatatag ng financial sector para sa cyber resilience. Inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang Financial Cyber Resilience Governance Council. Yan ay para sa mas agresibong hakbang ukol naman sa cyber-related concerns, lalo na yung financial issues. Layunin nito na higit pang maproteksyonan ang financial system sa pamamagitan ng pag-promote ng malakas na cybersecurity practices at para sa governance at yung collaboration na rin sa iba pang mga ahensya. Sina Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Chuchi Funasher at Bankers Association of the Philippines Head for Cyber Committee, Sandep Upal, ang siya namang magsisilbing chairperson at vice chairperson ng naturang konseho. Abang advisor nito, ito si Monetary Board member Jose Querubin. Wala namang iba pang mga pagbabagong mangyayari dyan sa mga saklaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay ng nabanggit na mga development dahil ito mano ay hiwalay na gagana at magkakaroon ng function at hindi maapektuhan ang kabuuan ng sistema ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, hinikayat naman ng Philippine Medical Association ang mga lokal na pamahalaan na ituon ng pansin sa malawakang paglilinis ng kapaligiran sa halip na magbigay ng pabuya para ho sa itong tinatawag na panghuhuli ng labok bilang tugon sa lumalalang kaso ng dengue sa bansa. Ayon kay Philippine Medical Association President Dr. Hector Santos Jr., maaaring mauwi sa Malingawi ang ganitong insentibo
tulad ng pag-aalaga pa ng lamok para pagkakitaan na tinatawag na cobra effect. At mga kabombo at Castor Nation, ani nga ni Santos, dapat mas bigyang diin ang paglilinis at pagsira ng mga pinamumugaran ng lamok kesa pansamantalang solusyon. Sa halip na cash incentive, inimungkahin niya ang mas pinaigting na fogging, larvicide at larvicide application at itong regular na paglilinis ng mga stagnant water sources. Samantala, ilang lokal na pamahalaan tulad ng Quezon City at lungsod na Maynila ay nagsasagawa na ng malawakang cleanup drive at mosquito control measures upang pigilan ang pagkalat ng dengue sa kanilang lugar. Pinaalalahanan din ng Philippine Medical Association ang publiko na agad magpatingin sa doktor sa unang sintomas pa lamang ng dengue dahil mas lumalaki ang panganib kapag lumala na ang kondisyon nito. Bombo Sports News. Handang-handa na ang Gilas Pilipinas sa pagsabak nito sa ikawalong window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Itong araw ng Miyerkules mga kabombo ay dumating na nga sa Taiwan ang kupunan ng Gilas Pilipinas. Yan ay para sa pagharap nila ng Chinese Taipei ngayong Huwebes ng gabi. Ibig sabihin mamaya na ito. Sinabi ni Gilas coach Tim Cone na nais nilang burahin ang hindi magandang naging performance nila noong Doha International Invitational Cup kung saan ay nabigo sila na labanan ng Egypt at Lebanon. Tiniyak naman ni Tim Cone na magkakaroon sila ng sapat na mga ensayo kung saan isa sa mga bagong makakasama nila ay si AJ Edu na siyang hahalili muna kay Kai Soto na nagtamo ng injury. Matapos naman ang laban nila sa Chinese Taipei ay diretso agad doon sa New Zealand para naman sa pakikipagharap sa unang araw at yan ay sa darating na linggo ay may mga aktibidad. Unang araw doon sa New Zealand ng kanilang biyahe. Unang nga rito mga kabombo, inilabas na ng Gilas Pilipinas ang Final 12 na siyang sasabak para naman sa mga laban na hinaharap ng naturang kupunan. Kinabibilangan ito ina Edu at ganon din si Justin Brownlee at nariyan din si Junmar Fajardo at si Scotty Thompson, si Japet Aguilar, maging si Jamie Malonzo at Chris Newsome, Calvin Oftana at CJ Perez. Si Kevin Kiambao at Dwight Ramos din ay present. Maging si Carl Tamayo ay nandun din sa listahan. Magiging reserba ay itong sina Troy Rosario at Mason Amos. At matapos nga na hindi sila makasama doon sa final roster, gayunman ay bukas pa rin ang oportunidad para sa kanila kung sakasakali na may mga adjustment na mangyayari kaugnay pa rin ng mga laban ng Gilas Pilipinas. Sa dagdag pang balita, magsisilbing main event ang bakbakan sa pagitan ng Filipino mixed martial arts fighter Joshua Pasio at US striker Jared Brooks. Ngayong araw 20 ng Pebrero sa ilalim yan ng One Championship. Ang laban sa pagitan ng magkaribal na strawweight fighter ay bahagi ng 15-fight schedule. Ngayong araw yan kung saan ay bahagi rito ang malalaking mixed martial arts fighters tulad na lamang ni Ong La Sang, Kevin Balingon at Martin Nguyen at maraming iba pa. Ito na ang ikatlong pagharap ni Brooks at Pasio kung saan ay isang panalo ang naibulsa na ng kanilang panig. Unang laban nitong dalawa ay nangyari noong taong 2022 kung saan ay naagaw ni Brooks ang strawweight MMA crown. Nag-rematch pa ang dalawa noong Marso ng taong 2024 ngunit gumawa ng illegal na slam itong si Brooks. Daan upang mapunta kay Pasio ang panalo. Ngayong araw, ang tapatan ng dalawa ay para sa unification ng One Strawweight MMA World Championship na siyang kaabang-abang para sa mga fans ng mixed martial arts. Samantala, pinayuhan ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth ang mga Pilipino na agad kumonsulta sa mga ospital kasabay ng lumalalang sitwasyon ng dengue sa buong bansa.
Palalayan ng state health insurer, dati na nitong tinaasan nga ang health coverage para sa mga mild at severe cases ng dengue, kaya hindi dapat mag-alala ang mga ito sa posibleng magagastos sa pagpapagamot. Para sa mild dengue cases, aabot sa 19,500 ang sasagutin ng PhilHealth, halos doble mula sa dating 10,000 pesos. Para naman sa severe dengue cases, aabot sa 47,000 pesos ang ililibre ng state insurer, halos triple mula sa dating 16,000 pesos na sinasagot nito. Ayon sa Department of Health, lumobo pa sa 40% ang kaso ng dengue sa bansa, kung saan umabot na sa 28,384 ang kabuang naitalang kaso sa Pilipinas. Ayon sa PhilHealth, maaari ding maka-avail ang publiko ng PhilHealth Consulta Package na sumasaklaw sa mga consultations at mga blood test. Kabilang dito ang mga magpapakonsultang nakararamdam o nakaranas ng lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, pagsuka, rashes, pagkahilo at iba pang sintomas ng dengue. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa Bicol Region. Ingat-ingat ho mga kabombo. Ito na naman at magbabakasyon na yung mga estudyante ay pakabantayan natin dahil may mga minor de edad naging biktima ng pagkalunod dyan sa lalawigan ng Camarines Sur. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Naga. Patay ang magkapatid na minor de edad matapos malunod sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Chief Master Sergeant Juana Batulina, tagapagsalita ng Libmanan Municipal Police Station, sinabi nito na habang naglalaro ang magkapatid kasamang isa pang batang babae sa ilog na sakop ng barangay Mambayawa sa nasabing bayan nang bigla umanong hindi na makita ang biktima. Kaagad na pinuntahan ang kasamahan ng mga biktima ang magulang ng mga ito na kaagad ring humingi ng tulong sa mga otoridad. Kaugnay nito, mabilis na nagresponde ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction Office ng Libmanan, maging ang Libmanan Municipal Police Station at tagsagawa ng search and rescue operation. Umabot sa mahigit isang oras bago natagpuan ang katawan ng magkapatid na kaagad namang dinala sa ospital. Ngunit sa kasamang palad, diniklarang dead on arrival ng mga doktora. Batay sa investigasyon, marunong umanong lumungoy ang dalawa, lalo pat nakatira ang malapit sa ilog, ngunit pinaniniwalaan naman na napadpad sa pinakamalalim na bahagi ng ilog ang dalawa. Maliban dito sa mga pagkakataon umano na mayroong nalulunod at sinusubukang sagapin ito, hindi na iwasan na magkaroon ng hilahan na nagre-resulta upang pumailalim pa ang mga taong sangkot. Sa ngayon, pinayuhan na lamang ni Batulina ang publiko, lalo na ang mga magulang, na palagyang bantayan ng kanilang mga anak upang hindi mauwi sa kahalintulad na pangyayari. Tumawag ng responde sa mga barangay official at nakarating naman kaagad sa Libmanan Municipal Risk Reduction Office at sa PNP. Kaya po dali-daling pumunta doon ang MD at ang MO at kasama na po ang ating investigador. At pagkalipas nga po ng mahigit isang oras ay natagpuan po ang katawan ng dalawang batang lalaki na magkapatid. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Naga, Bomlay Guevara nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, dyan naman sa kabilang probinsya lamang, matapos nga ang report mula dyan sa Naga, ay lipat naman tayo ng Legazpi dahil yung Bulkang Mayon ay nominado na mapabilang sa UNESCO World Heritage List. Malaking tulong daw sa pagkakakilanlan ng mga Albayano ang naturang development kung sakasakali. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Legazpi. Nominado ang Bulkang Mayon sa lalawigan ng Albay na mapabilang sa World Heritage List ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization na ayon kay Albay Acting Governor Glenda Bongao sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kung sakaling tuluyang magiging heritage site ang Mayon Volcano ay magiging ika-9 na World Heritage Site na itong sa buong bansa. Aminado ang gobernadora na matinding proseso ang pinagdaanan sa tulong ng UNESCO National Commission of the Philippines at iba pang stakeholders. Maihanda ang lahat ng kinakailangang mga dokumento
Anya, sa pamamagitan nito ay maririnig na ng buong mundo ang magagandang kwento hinggil sa kasaysayan ng Bulkang Mayon, gayon din ang pagbabahagi ng cultural identity ng lalawigan. Dagdag pa ni Bonggao na bahagi na ng pagkakakilanlan ng mga Albayano ang Bulkang Mayon, kaya hindi na lamang ito simpleng landmark ng lalawigan. Samantala, kung sakaling tuluyang mapapabilang sa World Heritage List ang bulkan, ay tiyak na mas maraming turista ang dadagsa sa Albay na malaking tulong sa paglago ng ekonomiya ng lalawigan. Na talagang magdadagsa ang turista, talagang magiging, kumbaga, nasa heritage list na siya. So, hindi lang talaga siya grabe, significant talaga ang magiging pag-boost for tourism. And siguro sa overall status na ng probinsya ng Albay, talagang globally. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, ito namang ginawang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, hindi dapat gawing katatawanan dahil alarma ito sa seguridad ng bansa. Alamin natin ang buong detalye, may balita ang Bombo Radyo Dagupan. Kinasuhan ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng inciting to sedition at unlawful utterances matapos ang kanyang kontrobersyal na pahayag na tila may banta ng pagpatay laban sa mga incumbent senators para makaupo ang kanyang mga kapartido sa Senado. Ayon kay Attorney Francis Dominic Abril, isang legal at political consultant, sana ay maging mas maingat si Duterte sa kanyang mga pahayag kahit na wala na ito sa posisyon. Nakababahala kasi aniyang naging pahayag nito dahil paano na lamang mga kabataan na hindi makapag-interpret ng tama sa mga ganoong salita. Dagdag pa niya, kahit wanasabing biro ito, maaari pa rin itong magdulot ng away at kaguluhan dahil may kasabihan nga na jokes are half meant. Paliwanag ni Abril, malaking epekto ng ganitong pahayag sa tiwala ng publiko sa pamahalaan kung ang magiging alas naman nila ang freedom of speech. Sinabi ni Abril na walang absolute freedom of speech, lalo na kung ito ay nagiging banta sa seguridad ng bansa. In fact, nalulungkot lang ako, ina-absorb ko pa kung ano yung statement ni SP Cheese Escudero. Sabi niya, I don't feel alluded to, parang ganyan. Siguro sa kanya hindi siya nag-worry, pero paano yung institusyon na minamak o kaya yung august body of the Senate of the Republic of the Philippines na pinapatungkulan ng pahayag na yun? Nasaan doon yung paggalang at pagrespeto natin sa institusyon? The more na minamak mo ang isang institusyon, nababawasan yung reputasyon. Bukod dito, tinukoy ni Abril na isa sa mga ugat ng problema ay ang immaturity ng mga botante sa bansa na mas pinapaboran ang mga loyalty, dynasty at personality kaysa sa plataforma at mga konkretong solusyon sa mga tunay na isyu ng bayana. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa mga balita at impormasyon lalo't malapit na ho ang eleksyon. 81 araw na nga lang, halala na. Maging updated sa mga balita at impormasyon, maaari po itong matunghayan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. At meron din ho silang mga iba't ibang platform kung saan available at mapapanood yung po mga programa ng ating mga stasyon sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Kagaya, halimbawa, dyan sa parte ho ng Mindanao, maaari ho itong mapanood at mapakinggan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App at maging Facebook Live. Diyan sa parte ng Mindanao, yung mga Cebuano speaking sa naturang parte ho ng ating bansa, ay maaari hong mapakinggan at mapanood yung mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Pero kung kayo naman ay interesadong mapakinggan yung mga programa na Hiligay Non-Speaking, ay nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago ho tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father,
Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Para sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Untod sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Pebrero 20, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining na vote 2025 countdown. 81 dias na ginamang kag 2025 national, local, and barm elections na. Sa gihapon, inimula nga rin Kurman, Bombo, Chama, Blanco, Hoover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Kontraktor sa Mandurriao Public Market may sabat sa pahayag ni Congresswoman Jamjam Barunda. Suno pa iya sa kongresista wala sang problema kuno iya sa bahin sang iya sininga talatapan. Ang problema ra kuno iya sa kontraktor. Sa dugang pa nga mga balita sang Guniang Bayan sang Dumangas wala gin grant ang permit nga ginahingyo sang Stephanie Coliseum nga may pabulang kung tani subong siningadlaw. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon ng Provincial Drug Enforcement Unit nagpanawagan sa suspect nga magsungka sa natabo nga bypass kag shooting operation or shooting incident sa Banwa sang Uton. Comelec kinakabig nga dako nga bagay ang peace covenant signing para sa matalunsay nga eleksyon. Kag Iloilo Provincial Health Office nagakangawa sa posible taasan pasubong nga 2025 ang kaso sang dengue kuni panggin sang tuig 2024. Muni madalakuan ang mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kagapon nagpagwa sang statement si Lone District Representative Jamjam Baronda. May kantanan sa sining liwat nga paggagwa naman sa mga isyu na tuhoy karon sa wala matapos kag ginapayag wala na sang pundo nga mga proyekto.
Dito kagagin payag sang kongresista ang natuhoy sa sining proyekto sa Mandurriao Public Market kag ining multi-purpose building na sa bahin sang Concepcion City proper. Kag suno pa gani sa kongresista, isa lang kuno ang kontraktor sa nadre. Di sa madumduman ta pa sadtong mga presentasyon sang Bombo Radyo Iloilo, no, gin-admiter ni former City Councilor Plaridel Nava nga siya ang kontraktor dira sa may Mandurriao Public Market. That is why nga gin-shoot na to ng palamangkutanon sa kongresista kag may mga ginpanghambalang kongresista natuhoy sa yaman siniyang pananawan. Hambal sang kongresista sinya ti dumay sa labton ginakon amuna ang ginagamit lang ang pangalan sang kontraktor kag daw hindi man gani na pwede mga makapangontrata ang isa ka bugos nga kontraktor. That is why nga tingwan ginaton nga malabot diri karon ang linya ni former City Councilor Plaridel Nava yari sa karon sa aton sining linya live via Messenger. Former Kagawad Plaridel Nava, sir, good afternoon. Si Bombo Champ ini live, ikaw sa Bombo Anay Saudto. Ay, Bombo Champ, mayong hapon sa imo kag sa imong mga tagpalamate. Alright, anong imo sining kagapon ni Long District Representative Jam Baronda may kantanan sa pagtumod niya, no? Nga wala iya sang problema sa iya sining part sa pagpatigayon sining mga proyekto, namely the Mandurriao Public Market and the Concepcion City proper multi-purpose building, former Councilor Nava, sir. Salamat for this opportunity, Bombo Champ. Masabton naton ang kabutigan sa palapaw ni Julian Baronda. Unahon kong Concepcion. Admittedly, connected kita sa duwa ka contractor dira, no? Sa Mandurriao kag sa Concepcion. Unahon kong Concepcion. Ang Concepcion tapos na ina, Bombo Champ. May-ari kita diri dokumento to show. As of April 8, 2024, completed na ang project dira sa Concepcion. Taginbayaran na kami full, final, and complete payment sang August 2024. Hindi kami pagbayaran full sa DPWH kung wala matapos ang proyekto sa Concepcion. Hasta sa diin ang obra namon. Ang obra namon is phase 1. Anong phase 1? Ang phase 1 nagabili 20 milyones, ang nadaog namon 19 milyones. Ang phase 1 amo nang makita mo subong. Wala pinta, wala tiles, foundation lang, structure, kag division, kag suga. Amo na ang scope of works, amo na ang program of works, amo lang na ang gindag-an namon sa bidding. Kung ano lang dirang design sa DPWH ihatag sa amon, amo na brown namon. Kung anong costing, amo na brown namon. Ang problema mo ni, completed ang project, ang phase 1 by April 8, 2024. Lapit lang sa katuig, sang ginkomplito ina nga proyekto. Gin-turn over namon sa city government. Di amo inang itsura. Bangod ti wala niya naging punduhan ang phase 2. Nga waya igin punduhan ang phase 2. Number 1, bangod kontra niya ako. Nagabukal ang iya dugo sa akon. Dogo ramuso niya ko. That is why wala siya nagpadayon pundo. Binutig ang ambal niya nga may pundo ina. Kay wala ina pundo. Kay kung may pundo ina, napatigayon naton ang phase 2 kag natapos ina. So wala diferensya sa contractor because natapos namon ang phase 1 sang April pa last year. Kag nabayaran na kami. No, amo nang kamaturan sa Concepcion. Kung nga amo nang tsura, iyan niya sala, kay wala niya ginpunduhan. Gin-divert niya ang pundo sa ibang nga barangay, nga mga project, wala yaman gintapos. Kay gina-piecemeal niya. Gusto siya magpadayaw sa kabarangayan, may project siya. Hindi niya pa matapos ang isa, i-divert din naman ang isa ka pundo sa isa ka project na kulang man gyapon. Amo nang kamaturan sa Concepcion kung nga nagkalamutsing dira kag hindi mapuslan ang proyekto. Wala kami sala. Ginobra namon kung ano ang nakasaad sa among nga kontrata. Kadto kita sa Mandurriao Market. Ang Mandurriao Market is only 86 million. Tapos na namon ang structure, ang foundation, ang tanan nga essentials, tapos na namon may suga na ina. Kompleto na gid, nakita man na ni Bombo Angel pagpamasyerya dira. Ang building itself was completed early last year.
Pero nga wala pa matapos. Technically, wala pa siya matapos. Pero hindi ang building itself. Kung magsulod ka dira tapos ng building, anong wala matapos yung ginaubra pa subong? Ang STP, ang Sewerage Treatment Plant, nga separate ina sa building, outside of the building. Nga na-delay ang STP. Kung nga na-delay ang STP na bombotsam, duga patindog ka lang na balay. May foundation, man ina, damo, ina, sang columns. Kag daw balay, gid ina, kadako-dako, kay butangan mo da sang machine. Kung nga na-delay ang STP, nga wala namon matapos, kay wala design ang DPWH. Nga wala sila design, bakit hindi sila kabalo mag-ubra? Sino nag-ipaubra nila sa design? Kami. Nakayo sila sa amon, nga kung pwede kami na lang maubra design based sa costing, kay wala sila available nga design, kay wala sila sa available nga tao nga makaintindi sa STP. That is why kami nangita medios nga ma-designan, kag ulihin na naubrang STP. STP na ginaubra. Ang building itself is usable, pwede nakasulod mga market vendors, gin-inspection na pila ka beses sang COA, sang city government, sang DPWH, sang isa lang ang konklusyon dira nga pwede na masudlan, pwede na magamit, except lang sang STP, about mga 4%. So technically, do mga 96% na dira ang completion sang Mandurriao. Nga wala matapos ang babaw, ang third floor. Banguti ang amon, naging daog, first floor lang, kag second floor. Ang third floor nga gym, kag multi-purpose building, supposedly may ara pa na tani additional budget para maubra dirang gym sa babaw. Nga ubrahon ko, kaya wala budget. Tapos na kami sa gindaog namon nga bidding. Wala gin budgetan, gin-divert yun naman, kundi naging dulong to ang budget. Tapos, kami basulod ya. Ano sa siniswerte nga tapuso namon ng third floor nga wala siya budget? Hindi na namon obligasyon. In fact, nabayaran na kami sa Mandurriao up to 89% ng bayad sa amon. Hindi kami kabaton 89%. Kung amo na nga wala namon matapos ang third floor. Galing mahilig di magpatalang si Julian Baronda, mahilig magbinutig, ari lang challenge ko siya. Ipakita niya bikon din ang pundo, nga nasa niyang may pundo, ina. Kaya kami mapakita namon nga bayad na kami ang konsepsyon, wala na kami obligasyon daya. Tapos na kami early last year. Ang Mandurriao tapos naman, pwede na masudlan, ipakaplano si Mayor nga pasudlan na ina. Kapila na naging declare nga usable na ang property, ang project. Now, ang ginambal niya nga bugos. Why di siya kayong chindi? No, lamutik, chindihon na lang naton nga ang iyas ni comprehension, kung iyas ni nga utok, may medyo may diferensya, no? Ang contractor sa Mandurriao, isa ka prestigious, respetado na company, ang JETCO. Hindi lang diri sa probinsya, syudad, Singlilo, pati sa Guimaras, sa Bugos ng Pilipinas, may mga project kami. Ako ang authorized representative sa JETCO. May dokumento kita to show and prove na connected kita sa kumpanya nga na. Tapos, during the bidding, may ara na sang proseso. May pre-qua or pre-qualification kag post-qualification. Hindi ka dala kapasar kung bugos ka. Hindi magrisgo ang BAC, ang Bids and Awards and Committee, na mag-award sa imo sa multi-million project kung bugos ikaw. Nga, ba pasugot ang JETCO nga gamiton ko ngalan nila nga mag-represent sila sa DPWH kung wala ako sang authority kag hindi ako connected sa mga kompanya. Anong iya definition sang bugos? Nga piki ang kompanya nga wala ako authority, nakadako nga kompanya AAA, ISO certified, hindi lango-lango nga mga projects ang ginakaptan namon sa among nga kompanya. Kag sa din sang una, nagsugod ko sang pangontrata when I lost my license, nagngita ko sang medyos kay mapakaon kong pamilya ko sa maayo nga paagi. Limpyo nga sources, hindi halin sa pangawat, hindi halin sa kickback, hindi halin sa SOP, hindi halin sa panglalaki, pangwarta sa mga tigulang, mga politiko. Wala ko naging kwa. When I lost my license to practice, I told myself to look for other sources nga matagaan ko sang disente nga pangabuyan ang akong pamilya. That is why nga dira ako nag-connect sa mga companies nga. Kakita man nila nga wala kita records ang panunto, they trusted me to be their representative. Di ko may income ako dira out of my job as consultant, as authorized representative. Why na sa diya labot?
Matinlo ina nga source kay napabugal ko na hindi siya mga balbugos. Bangod kay galalain nga buot ya. Wala siya may makukuha sa amon ni 5. Hindi iya kami mapuga sang kickback, hindi iya kami mapuga sang SOP. That is why nga gabukal dugo iya sa akon, nga wala iya gid punduhan para hindi ako ka padayon sang amo nga proyekto Bumbotsam. All right. So, to be clear, ikaw consultant and unauthorized representative sang JETCO Construction sa former Kagawad na Plardel Nava, sir? Yes, obvious man katama because ang JETCO would not allow anyone just to use their name. We have to remember nga dako ni sila nga kompanya, hindi niya pipitsugin. And ever since, kinahambal ko ina sa publiko that I am part of the company, being their duly authorized representative sa mga bidding, sa pagpangita proyekto, sa pagbantay sang proyekto, sa pag-manage sang project, sa pag-collect sang billing. Arad ang tanang authority sa akon. Kaya nung ginalain sang buot, is that a tantamount sa pag-ambisling niya nga bugos? Siya yung bugos, ang utok, yung mong bugos, kay hindi siya kainchindi sang construction business sa Bumbotsam. So, it's far different from the term nga ginhulam or gingamit mo lang ang lisensya or kung ano na dira nga sang JETCO para iya nga makapangontrata ka, sir? Well, hindi mo na pwede masiling manghulam ka, no? Bagod kay kung manghulam ka, you will be tawag sini, you will be paying a lot of fees, no? May mga royalty na kadagko pa sila kundi buhinan pang aton nga ginakuha dira nga sources of income. Ang amo niya relasyones ang JETCO sa tag-iya is one of trust and confidence. Kinambal nila sa akon, kilanlan nila sang liaison officer, sang consultant, sang tanan-tanan, kay bangod kay balaan nila nga kilanlan ko sa pangabuyan. No? Amo man dito sa contractor sang konsepsyon. Amo man ang pagsalig nila sa akon. Ang pagulam sang lisensya, iya na yung obra ni Julian Baronda. Lagtawan nyo bala subong? Check upan nyo bala sa bombo ang tanan nga nagdalaog ng mga bidders sa mga dagko nga proyekto nga gindalaya dire. Ang kalabanan nagdalaog subong nga tuig kag last year puro taga Manila, puro circle of friends niya. Kag sila na subong nga obra, damo na kontraktor ang nagareklamo nga puro na tanan foreigner ang nagaobra dire. Kag pangulam man sila sa Manila. To obvious na sila yaga pangulam. Ang JETCO is ari dire sa syudad, dire naga-opisina, ang main office nila ari sa syudad. So, di pwede nga manghulam ko lang kung wala sila salig sa imo because negosyo na isang tanan, no? Valid, legitimate na source of income ina. Kung ano man yung way of living, kuya, why na sa diya labot? Kaya wala man na yan, hindi man na yan kinawatan, hindi man na yan bribe, hindi man na yan panghilkil. Gapainit ako dira, gapa yabok ako dira, gapa ulan ako dira, so that I can have a decente nga income para sa pamilya ko. Iyayaman ko to niya, bikaw galingon niya. Kung di siya gakuha sa iyang lavish na lifestyle, ang iyang mga branded nga mga bag, bayo, rilo, pila man ang sildo ya. Pero nga milyon ang iya rilo, ang sapatos ya, bayo ya, salakyan niya. Pakita yang iya salen, hindi ako pagpariyuson sa iya. Kaya iya nga personalidad, nga karakter is far different sa akon. So hindi iya pagambalon nga bugos, kay siya diri ang bugos sa syudad. Siya diri ang piki. So hindi ako pagwaon nga kami may sala. Obviously, she is just looking for somebody nga basulon niya. She is pointing fingers to anyone, tudlo iya ang city government, tudlo iya ako, tudlo iya ang DPWH. The truth of the matter is that hindi siya kasarang subong mangita pundo para tapuson ining mga proyekto. Incidentally, hindi lang ako ang napiktado ha. Ang konsepsyon tapos na ko. Hindi lang ako napiktado sa Mandurriao. We are talking here of 10 infra projects nga wala yagin tapos. Diyan mo man tutudlo yaman ng kontraktor, the same reason man siya. Okay lang tani kung ako ng project ang nagka-problema. But out of 10 nga naka-problema, subong duwa lang ang akon. That simply shows na wala problema ya sa kontraktor. Ang problema ang sobra niya kapalak-palak nga kuno abi iya project hala
hakan niya tanan, pumisahan niya tanan, pagkatapos kasala siya kung di niya kuha ang budget, ginarolling niya. Amo na hindi matapos ang project, kaya ang budget para dire, i-allocate niya naman sa piyak, hindi naman ito matapos. Gasalangisag. Parehos ang utok niya nga sa lagisag. Hindi sa kayong chindi kung naubrahon niya. Kagway sa may chindihan ever since day one nga na congresswoman siya, wala siya may chindihan except kung paano magdamo ang pilak ya. Amo lang na ang iyan yung tindihan na Bombocham. Okay. Kagawad kung panugutan mo ko, kung okay lang, pwede na ito ma-mention ang isa pagid ka construction company nga ano ikaw, ara ka mandira ang sabahin sang konsepsyon nga connected ikaw? Yes, ang Mandanas, amo ng konsepsyon nga contractor nga nagdaog dira nga ginbuligan nakon kag ako ding authorized representative niya ang Mandanas Construction. Hindi lang amo na 5 years ago ako ganis when sang 2021 sa nadula lisensya ko gasugod na ko sa construction business bilang partners kag bilang authorized representative. Hindi lang ni ang JT ko kag Mandanas ang atong ginakaptan. May duwa pagid ka bilog. Kung sa diin last year and the other year, I have 12 infra projects na ginrepresentar ni sa ila. 12 ka bilog diri sa syudad. Subong lang siya mareklamo. Padugay na ko ga pangontrata in behalf of the construction company. Subong lang sa mareklamo kay gaan na balahuba nga palpak ang iya mga proyekto kay wala na budget. Ginapang divert ya ang project para dira ang allocated dira Bombocham. All right. Kagawad Nava sir, thank you so much sa imo sining nga tiyempo kag sa pagplastar man sa imo sining nga bahin na tuoy karon sa sining nga issue. Saluwat maayong hapon kag salamat gid. Thank you sa patas sa pagbalita. Salamat gid mabuhay ang Bombo Radio mayong hapon sa inyo tanan. Deri wavit si former City Councilor Plaridel Nava. So kung si former Councilor Nava yang pamangkuton ti tapos na yang ila sining nga tuka. Kon sa mga proyekto nga ila sinigindag-an pinagi sini iya sa bidding, no? Now ginabalik iya sa kay Long District Congresswoman Jam Baronda nga kung sino yung may diferensya siya ya, no? Sila dira si Congresswoman Baronda, ang Department of Public Works and Highways, particularmente ang Iloilo City District Engineering Office, sila yang may diferensya, hindi kay ako nga kontraktor, no? Suno kay kagawad former kagawad Plaridel Nava. Kag ti way niya gin hulam, wala niya gin gamit. Ang iya sining payag is that nga sa sining duha ka mga construction firm nga may mga kontrata diri sa syudad sa Iloilo, ini siya ang authorized representative / liaison officer / consultant, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo. 20 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik naton Banwa dugang nga mga balita kagay impormasyon sangko ni ang bayan sa Banwa sang Dumangas gin pathag kun nga wala nila gin grant ang permit nga ginahingyo sa Stephanie Coliseum kay may pabulang sila kun tani subong diway gin tumadayon. Lakip na sinadri ang Provincial Drug Enforcement Unit nagpanawagan sa suspect nga magsungka na sa natabo nga baybas kag shooting sa Uton. Matsyag nyo, masungka to kay nakatiro pulis. Balikan tayo ni matapos sa pinaka-importante nga mga pahanomdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo,
billboard of activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi standard time 31 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang Sangguniang Bayan sang Dumangas wala gin grant ining permit nga ginahingyo sang Stephanie Coliseum. Ano ihanang ila sining gin basihan dire. Nagkaroon sa aton sining linya si Vice Mayor Unal Goles. Vice Mayor Goles, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo anay sa udto, mayong hapon. Yes, Bombo Cham, mayong hapon gid sa imo. Kag sa tanan naton nga tagpalamati sa Bombo, mayong hapon gid. All right, Vice, luyag naton mahibaluan ining ginapangayo karon sang Stephanie Coliseum para sa ila sining pabulang kung tani subong adlaw. Wala gin man gin grant sang Sangguniang Bayan. Anong mga rason nga nakita ninyo sini Vice Mayor Goles, sir? Well, thank you gid nga nakatawag ka sa akon parte sa pagpatag man sina.
timing gid na kay daw may mga misinformation bala nga nagagwa bala kung kisa nga daw wala matagad ang tawo nga daw kami pang ginabasol kung nga wala kami kuno grant kay sa ara sa amon mga kamote gayo sila pero ang matuod sina nga may mga requirements kami nga basis sa pagsulundan sang aton nga ordinansa may mga history nga daan ang Stephanie Coliseum daw may mga violations bala. Amo na lang yung rason kung na-suspend sila sang una kay may violations. Kag may because sang complainant. So may complaint kag may complainant. So dito na mo nabalaan na may mga husto gyud manggali ang complaint kag we found out through our committee hearings, series of hearings na may violation gid man, nga may kakulangan abi no. Pero gin-assure man kami sang owner sang Stephanie Coliseum nga i-correct ya kay gin-admit man nila nga may sala sila. Gin-admit nila kag ginpangakuan kami sang tagiya sang Stephanie Coliseum nga katadlongon. So may mga requirements lang kami para makorek kag matadlong atong mga sala pala. So number 1 nga mga sala dito amo to ang non-remittance sang payment sang aton nga mga municipal tax, ulihin na sila nagbayad, nag-remit. And then may overcharging sa ginatawag na municipal tax nga sa mga 150 abi per sultada. Pero hindi na iya mo ang nasaad sa ordinance. Imbis nga 100 sa kategory nga 5,000 below, 150 sa 5,000 to 10,000, kag 200 sa 10,000 up. Ginkuridas nila sukot ang winning bettor sang 350. So nag-overcharge kag wala pa nag-remit sa amon. So pag call sa attention nila dito sila nagbayad. So okay man lang kay nagbayad man sila. So may violation isa. Number 2, may nakita man tong misdeclaration imbes na 5-cock derby ang ginabayaran sang promoter kag sang owner sang Stephanie was only like 3,000. So may misdeclaration ginadmit man nga mga errors bala na hindi na maliwat. And then ang isa pa ang beneficiary wala sang acknowledgement receipt ang mga gin-identify nila nga beneficiary sa kada derby or pintakasi kay identify kay ginatagaan sang share nga daw corporate social responsibility nila bala kay ara sa ordinance. Yes. So tanan ini nga mga bagay ginbasihan sa ordinance. So didikto lang gani natukiban sa may nag-complain. So karon kina-identify na siya no less than the owner ang nag-admiter kay nagsiling koreksyonan kag kayuhon na. Apang sang ulihin nga ini nakabayad na man sila sang municipal tax, ginuntat na ang ilang pag-charge sang municipal tax, ang iban to nga sobra ginimo lang miscellaneous fees na lang, tila na naiya. So karon naman, diri naman niya sa pag-identify sang beneficiary or recipient sang ini nga pagbulang, may submit sila to which nga hindi man tani hindi mabaton malakay lain gin-identify nila nga usually na i-identify mo kung sino beneficiary mo kung magkuha ka permit. Yes. So kada mo damo na siyang nagkalatabo. Ang natabo naman ilang justification kag ang gin-submit nila nga mga dokumento daw paliga kay para sa youth and sports development mo. Liga sa ila ang Justness Cup nga liga kag dito gin-attribute ang CSR or Corporate Social Responsibility nga 2% kag nagpirma man tong mga barangay nga participants sang inang nga liga. Ti daw hindi amo bala based dito sa gin-request nga permit daw wala nagmatch. Daw hindi gid man amo. Karon gin-advisean sila nga baguhon naman kayuhon na lang. So gitagaan man sila sang additional permit kani despite of that no. Naghatag pa permit kay may willingness sila to correct. So gitagaan man gyapon basta kayuhon na ang ginsubmit naman sang ulihi nga document lain do hindi man gyapon magsipo tungod kay may acknowledgement sila nga nabaton sang pulo ka barangay pirmado sa mga kapitan pero palaryo na sila pa amount 12,000 na kada isa.
kag may iban man tong acknowledgement na dated February 17, 2025, wala rin man sila date. May ato man to nga wala iya date, wala gid date. Kaya ginapangita namon tani nga kung anong previous nila nga gin-request nga permit ito ihatag sa beneficiary. Na whatever amount na na-receive lang nila to prove na nag-comply sila sa patakaran kag regulasyon nga ginsaad sa ordinance. Amo man lang namo ginapangita. So karon yes, may request sila daw nag-discuss kami nga council, may iban man yung members ng council nga nagsugot na tagaan sila permit kasi pwede man kuno, may iban yung nga hindi man. So nagbinotuhay, malawig na diskusyon. So nalabutan nga ang decision sa majority, no, i-hold anay ang paghatag sang permit until nga makumplay gid nila. So amo man lang ng amon. Ugaling kanti may mga misinformation, kaka-misconstrue kami, kaka-misunderstood kami, nga daw gina-personal sila, ginapabudlayan, pero kung gina-comply man lang na siguro Bumbutsyam, sang Stephanie Coliseum, kung hindi man mahulaan ang mga promoter, kaya nga, sang first week of January pa lang, nabala na nila kung anong requirements mo. Sang December pa lang, ipabalo na sila nga i-comply na lang nila. Pero nga, naglawig, kasi hindi man bala klaro, hindi man husto ng mga documents na ginasubmit kay kadugay na nada. So at least ba lang na naging meeting man kami sa mga kapitan, kaya gin-explain ko sa ila na siling ko base ma-misinterpret na personal kinakalapot na sa amon na daw amon na lang istorya at iging klaro ko gid amon ning kakatabo ya. Ang matuod lang, wala kami iyas ang personal interest or na paghilabot sa pabulang kay wala man kami yan nagabulang. Nabalaan na mong gani nga may mga kakulangan or may violation tungod kay may complainant. Kung wala wala to may complain halin kay Mr. Dominez, wala kami kabalong na may mga violations na katabo na kagadugay na. To which nga ang amon role kung may pwede nga i-correcta. Kung ano ang para sa banwa, ihatag ta sa banwa. Kung ano ang para sa barangay or beneficiary, ihatag mo sa barangay and then tuloy ang ligaya sang bulang. So in short, compliance lang inapangayo namon Bumbutsyam. Okay. Naka-go over man ko niya sa matter of fact, diri nagdangop si Mr. Ray Dominez kag nagplastar man sang iya sini nga mga punto nga gina-raise kag mga question dira no. Kag ginplastar mo man diri Vice Mayor Goleser, una nilang violation sa ordinansa is non-remittance, overcharging, misdeclaration kag wala sila sang beneficiary. So apat ini ka offense, ining apat ka offense na commit bala ini nila isa lang. Namin ko kay sa ordinansa, correct me if I'm wrong, kada penalty ang corresponding or kada violation ang corresponding penalty sini is 2 weeks suspension sa operation Correct na. Ang 2 weeks na, amo na ang first offense. Okay. Kung mag-second offense na, kung niya magsala, 1 month na siya dayon. So, tapos may third offense. Yes, sir. Gin-treat nyo as a different offense ining non-remittance, overcharging, misdeclaration, kag ang wala pag-identify sa beneficiary. So, single offense lang ini siya sang isa iya ka or separate nga offense sa isa ka ordinansa? Well, actually amo may supplemental nga complaint si Mr. Ray Dominez, in-discuss man na namon. Well, gina-admitter namon na tungod nga ang tagiyagid mismo ang nagkadto didto si former Congressman Carlo Jasnes nagkadto. Kag siya mismo mahambal ko na lang in good faith na gin-admitter nga may diferensya man, may kulang ang iyang team sa management. So gin-acceptar na namon nga may kakulangan gid man. Kag gin-acceptar yaman nga nagsala sila kag may commitment na ngako siya nga kayuhon baguhon nila. So manami pamatian balang at yung ato na proactive kita mo na para kung ano man lang ang pwede naton ma-remedyohan, i-remedyohan ta para nga madayon man ang mga programa. So amo to nga ang council nag-decide nga we will treat everything as first offense lang anay. But we will implement that 2 week suspension.
And everybody agreed on that. Nga mo na lang nanay. Kag kung hindi pagidya magtuman, that would commence for another violation na naman. And that would call for another penalty. Amo na ganing ang amon ba lang fair treatment lang kiti kanami man ngang tagyagid mismo ang nag-apilar mo nga yes, yes, I admit nga may sala kami ti kayo ni namon hindi bla bombo jam kanami sina nga though heart with all heart ba lang nga sinseridad nga ari kayo namon nagsala kami. We accepted that. Galing ka sa part naman ni Mr. Ray Dominez Coro, expectar siya nga every violation would call for a penalty. Yes. Amo na gorong gusto. Galing kay kami naman niya kay in good heart naman nga nag-apilar bala si former Kong Carlo. Di daging kuan man namon. Dogin tagaan bala sang dugin baton na namon ang iyang pag-apologize kag pag-commit yang bagbuhon niya nagipanan. However, ang succeeding naman nga mga request for permits, wala na namon na grant tungod kay daw hindi gid husto ang dokumento nga ginpasa on the third one. Ang second gani nga permit gin-grant pa namon nga ginaprubahan pa sang council kay nag-submit siya sang payments hadtong mga municipal tax. So, kundi okay na itong municipal tax with documents nga nag-support dito. Ang next naman na yan, mo nang sa beneficiary. Dito nagka-problema na kailain ang ginapangita nga papel. Hindi mo to ang sa Justness Cup. Kaya hindi man na iya beneficiary ang Justness Cup, ay private yan na yung paliga. Yes. So, very clear man nga, hindi amo. So, it will not justify sa mga acknowledgements sa mga recipients because ato yang liga, it's a private league. Basketball league. Hindi na to yahalin sa beneficiary. Kita yung beneficiary, kung sila nagpaliga, ti ila barangay, yaka SK, yaka muna, but not sa private. So, wala ginagtugma. Tapos, ang third naman nilang ang next na submission nila sa beneficiary, hindi man gihapon. Dahulain man gyapon kasi nagpalaryo na sila amount, kag sim date, tanan, iba gani, wala man sang pizza. So, gin-correct na lang. That's why nag-meeting kami kagay na. Ang munang rason, kung nga wala na tagaan sang permit, ang nagbulang subong yatang adlaw or buwas. So, muna gani nga, mga man kami pasensya na wala madayo ng bulang, tira sa Stephanie. Pero I hope you understand, isang tanan nga nagabulang, na hindi manaamon sala, nagkapatuman lang kami sa mga regulasyon bala. Kay kung sundon na lang na full compliant, mas gusto namon niya nga may bulang. Ikay kasadya mo, tamo tao ga istorya bala. Tapos may kalingawan, may revenue man, may income ang banwa, may mga industriya dira nga nagapangabuhi man, may nagaulubra. So kanami tani, kag ginakilala mo ng banwa nga masadya nga lugar para sa bulanganay. Tigaling kati ang compliance, wala lang na-achieve, wala na-meet pala. So, mag-abusin ng sistema, daw makabig nga si Mr. Ray Dominez, daw blessing in disguise man iya kay nagreklamo siya kay kung nagpadayon lang ini, huwag kabalo ang sanggunian dira, Vice Mayor Goles, sir? Well, actually, muna ganino nga sa mata sang iban, si Mr. Ray Dominez malain kay ginreklamo ya. Pero ako ya, as opisyal man sang banwa, isa ka ni ginabiraya man ako. Okay man lang kuya, kina-question yung isang stand ko. Pero okay man lang, na-appreciate ko gani si Mr. Rayman. Through his complaint, intervention niya, dito na mo natukiban na may mga violations kali. Kag wala mga remittances. That is why nga, thankful man kami kay Mr. Ray Dominez na may chimpo kami nga i-revisit ang ordinance namon kag i-call ang atensyon sang operator, kag sang owner, sang Stephanie Coliseum nga may kulang gali ka mo, may violations ka mo. Actually, hindi man sila dapat mangakig sa amon, Bombo Champ. Kaya parang sa negosyo, bala nga kung wala kaka-comply. Yes. Kung may negosyo ka, restaurant, or balaligyan, isirado ka anay, temporarily, hindi bala? Until such time nga makakomply ka na. Correct. So, amon igilista man na ang compliance mo, ang mga requirements, and once fully complied ka, i-reopen naman. Amo man lang nakasimple, tani. So, amo ganyan ba ko? Hindi lang mag-inakigay, hindi lang magsinunggudanay, kasi ang ato, di ginatadlong talang, dapat tadlungon, i-correct ang dapat i-correct para tuloy-tuloy na bala.
Okay. Isa pa ka-clarification. February 17, may Committee of the Whole meeting kamo. And unfortunately, wala sang quorum. Wala ba dayon? Pero nakibot to si Mr. Dominez nga pizza 18 sang aga. Pinadalaan sa communication nga invited siya. Tapos pizza 18 man ang committee hearing. Ugali kay las 12:30 sang hapon, tingin may schedule to di sa hospital. But anyway, nakaingagaw man siya. Pero luyag ko lang i-clarify ang amo sining communication, Vice Mayor Goleser. Yes, ang natabo sad to nga sang 17 naka-schedule na ang committee hearing. So expected man nga ara kami as ako ang presiding officer sang Committee of the Whole. Natabuan man si Mayor BJ Biron wala nakaabot kay nagbisita pa sa asawa sa Manila kay may bagos lang bata, no? So wala kabalik. So nalang-alang guro si Mayor, nag-assume ako as acting. So pag acting ko, hindi na ako kapungko as one of the council members. Hindi na ako presiding. Nakulangan sila karon sang quorum. Amo to nga wala na lang gindayon kay wala quorum. Sa pagkabalo ko nagkadto gani si Mr. Dominez dito kay ma-attend gid sa tani. Tiling kay na postpone na kay wala quorum. So gin-reschedule. Amo to nga natabuan nga ang availability kay mabalik naman si Mayor the next day. Gin-schedule na. Nga ara na ako kag nagdamo na kami ang nag-present. So muto na dayon naman ang committee hearing namon of the whole. So nakaabot man si Mr. Dominez kag naka-express man siya sang iyang mga sentimento, ang iyang mga complaint gin-present siya man sa amon. So klaro na kita dira sa aton siniya nga mga kabumbo karon. Ang bottom line lang sinadri Mayor, basta mag-comply lang way gid sa kontrachimpo, basta kung anong ginapangayo nga mga requirements ipasa lang sa management, tuloy ang ligaya sa mga tinaga mo pa, Vice Mayor Goleser. Yes, amo gid man na ang ibang gani nagambal na kagamay gid lang nga bagay wala pagin tagaan permit. Ibalik ko man kagamay gid lang nga bagay wala pagin comply. Amo malang na mo di karon kundi pa comply yon na kundi kami naman ang malain sina nga kulang gali papili siya ginsugtan nyo ti kundi kami naman ang balikan. That's why nga insindiyo man na nila tani nga hindi sila dapat mangakig sa amon o magsunggod sa amon, checkon nila sa diin ang diferensya. Sinong may kakulangan, diin nga anggulo ang nagka-diferensya. Kaya tira naton i-correct. Kaya kami iya kung anong ara, ga-approve na lang kami. Ga-recommend kami kay Mayor nga for approval. Muna siya. Last na lang, Vice Mayor Goleser, para iya sa kaklaruhan man sang tanan, may timeline ka mo ginhatag sa Stephanie Coliseum nga mag-comply sila? Well, anytime soon, bumutyam na makasubmit sila sa mga identified beneficiaries nila based on the previous nga gin-request nila for permits. Kay sila man ang nag-identify sila mo, hindi man na kami. So, ang gusto namon, kaya gin-identify nila atong mga beneficiaries, i-acknowledge lang nga nakahatag sila sang ilang corporate social responsibility nga 2%, not less than 2%. Whatever amount nila, basta may ara lang na yung acknowledgement, okay na kami. In short, kina-verify lang namon na compliant ang aton nga operator. So, pag abato nila isang kwarta, kung sino man to yung recipient nila, ilan na iya problema kung ano nila. Kay sila yung baton man, kung barangay man da, SK man, PWD, or daycare, ilan na iya. Ang amon lang niya is, para ma-verify, ma-check na compliant sila, isubmit lang na nila ang acknowledgement receipt sang ila identified nga mga beneficiaries. So, namala ng kulang sa ila. Okay. So, butsilingon sa non-remittance, naserbihan na to nila ang penalty sa overcharging. Mismo nagmanifest ang tag-iya nga kayuhon na, pati ang sa misdeclaration. Beneficiaries na lang, dapat tadlungon lang na nila kung anong sandig sa ordinansa. Amo na ang dapat, kag kung makapasa sila, pwede na sila makabalik operations. Exactly. Amo man lang nang amon. May gin-raise man to si Mr. Dominez nga issue para sa gaffer's fee. Pero wala na yung madala sa amon ni ordinance. So siling namon sa council ay surenyo na iya, ka internal na niyang arrangement na iya. Okay? Sa amon naman niya,
kaya nabutang man gani dito sa ordinance nga all other activities na nag-engage sa any business nila must secure a permit from the LGU. So gino-question man gani ito Mr. Domines kung ang ang machine betting kung bala may permit ini halin sa pagkor or registered sa bay. Harang tikuti, mamangkot kita amo nang gani next naman namon nga obra. So gitagaan pa kami obra ni Mr. Domines sa pag-verify naman kung may ara man na wala. Di mo na nga okay man gani appreciate ginamon si Mr. Domines at least ang amon nga mga local laws or ordinances ma-update man namon kung ano mga mahimo bala kati proactive ang approach naton mo kung anong himuon ta bala nga manami para sa kayuhan lang. So we appreciate sang iyaman nga effort pero siyempre through a complaint. Mula na galing ni through a complaint nga na correct nato na dapat i-correct. Again call man ang attention naton sang Stephanie Coliseum nga dapat fully compliant lang kita sa mga requirements sang banwang nga ginaset sa paghatag dira sang operation permit sang ina nga Coliseum nga Bulangan. All right. With this kag sa tempo, ngay mo sinigin hatag diri sa Bombo Radio kag pag shed light sa mga issues Vice Mayor Unal Goleser. Thank you so much maayong hapon sa liwat. Yes, Bombo Champ, thank you so much sa time gid. Salamat. Dere wabet si Vice Mayor Unal Goles sang banwa sang Dumangas. So muna sa aton sining mga kabombo sa bisan din nga man lang gid abi magkadto mo, no? Basta may naga-engage ikaw sa isa iya kabagay, may ara gina sa mga pagsulundan nga dapat sinini mo i-comply. Sa aton sini makabumbo bisan magsulod ka lang gani sa balay. Sang iban sini nga tao bumbo umel, di ba? Ang iban sini ginabilin ila sapatos, ginabilin ila sini nga sinila sa gwa sang puertahan. Di same as with kung nagapadalagan ikaw sa isa ka negosyo, may mga business permit ka, i-comply mo na dapat. Kung may mga tinaw ka na, may mga health permit, so on and so forth. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero ti mas kinanglanon pagid siguro sang nagakigo mga tsimpo para nga maka-explicar man ang management sang Stephanie Coliseum. Natuhoy sa nasambitan sini karon iya nga mga pahayag man kag ti although naghambal rin si Vice Mayor Unal Goles nga i-correct na ni sang management sang nasambitan nga Bulangan, mas mayo man nga makapathag sila onere kay iti bukas man yang talatapan rin sang Bombo Radio kag always nga naka-on ang amon sini nga mikropono para nga maghatag sa kayunan nga magpathag man sa ila sini nga side sa ngalan iya karon sang patas nga pagawaragwag. 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa hingagawon ko ni ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Ang Provincial Drug Enforcement Unit nagpanawagan sa sining mga suspitsado nga nakatiro sa katapo karon iya sang or personnel sang PDEO nga magasungka na. Ginpadulungan sa Bombo News Team ang lugar, ang balay sining suspitsado, no? Or mga suspitsado magutod ini sila pero tiway na tuya sang tabo. Sa pulis karon ano ining dugang sini nila nga mga hulag, lihok, agud iya nga madakpan adtong subject sa bypass operation kagang nakaluthang sa personnel sa PDEO. Kag sumong man na banwa ti kutob na gilang sa panawagan ng mahimo karon sa aton sini kapulisan. Aranas Bombo Jomar, standby Bombo Jomar sa report, please go ahead. Panawagan ang Provincial Drug Enforcement Unit sa subject kag gunman sa natabo sining drug bypass operation at the same time sining shooting incident no sa may banawasang Oton as may barangay Traviche no sa sining operation lakip sini sa bypass operation amo si alias Mike asugid tanyos ang pangidaron kag ang ginapayag pakaisa sining amo ang gunman doon sa residente man sa nasambit sining lugar no. So sa padumduman sang aton sa diga mga kabombo ining police passerbayer ang napilasan bangod sa sining natabo sining pagpanglutang sining ginapayag pakaisa sang subject no kaysa natapos ining bypass operation
nagpatigayon sang clearing operation ang otoridad kung saan ang ginakabig sini karon nga back up no sang sininasambit sining pulis nagpatigayon sang inspeksyon sa pila ka mga kwarto kag didto nga nakit-an nga pagbukas ang portahan sang isa ka kwarto didto nga ginpalukpan no sang isa ka individual ining police for surveyor kag suminggit ang pulis nga withdraw bangod sa ginapahayag nakita sini nga may granada pagid nga nayatan ang ining nasambit sini nga gunman pabutsam sa amo nga gayon tinakapalagyo man ining subject sa bypass operation nga si alias Mike na bangod sa natabo nga tinagtribukahon ng kapulisan dito nakakuha sang kahigayonan ining Facebook subject no ang ginatag diri sang kapulisan nga hindi man subject sa bypass ang pakaisa sini nga nakapalupok pero ara kuno ang pangalan sa drugs watchlist no suno sa kapulisan so putsilingon possible nga may kantanan o kung may kantanan man sa illegal sidika droga abubutsam ang masubo-subo lang nga tiway nila madakpan ining subject kag ining nasambit sini nga gunman. So dati kayo naton mapakigangutan si Police Major Daji Dilima, head sang Provincial Drug Enforcement Unit. Sunod sa natungdan, una ti sa mga nagapamangkot kun nga kapalagyo pabi no ang suspect o kun ining subject bangod nga ti may mga pulis naman sa nasambit sining area. Sunod sa natungdan ginatag sining ang nakita sining nga pulis nga mga nag-augment ulihin na gid lamang makabot after na sa natabo sining pag palupok abito sa ila no sa sining nasabit yang gunman bumutsam ginatag sa natungdan originally nga ti may personnel sila nga pulo kabilog nga ginpadala antes pa man natabo ining pagpalupok sa ila sining kopdanan kung saan ang ginahimo siyang kapulisan katikom mong bypass operation why nila ginapakita no ang ila siya di mga upod kaya basikon masunog ang operation so generally kalabanan sinati isa ang nagaback up sa nasambit sining police po surveyor kung saan amo nang ginahimo nila para at least hindi isa sunog ang ila sining operation hindi matribukaho kag hindi mabalaan nga may ara sang police sa palibot bumutsam sang natabo to nga tibay paglinok panay didto na to naginabutan na apila sining mga kupdanan pero after na sa natabo ining pagpanglutang bumutsam kag didto nga umagi sa likod no nga porsyon sa pertahan ang ining subject kag ining gunman kag didto na tigayod nga makapalagyo sa bahid karon sang otoridad tilakip sini sa panawagan sunod sa kay Major Dilima nga mag-surrender no sa bahin sa kapulisan kag mismo no ang mga subjekto ti isa na sa panawagan ka makahatag man sa ila sini karon nga statement sa kung paano nga ma-justify kag kung ano gid ang natabo kung nga ati nakapalupok to sila sa bahin sang otoridad sa Sidigi Patigayon nga bypass operation bumutsam. Ariblat no ang kabahin sa pahayag ni Police Major Dilima sa may interview sa Bombo Radio. Yes, Bombo Jomar, no, kagabi, no, sa inyo, sa Bombo Radio, no, kung sa iba naton yung mga friends, no, sa other media entity, panawagan na naton nga mag-surrender ining duka, no, si alias Mike, kag ining pamilya niya, member sa pamilya niya, nga nag-tiro, no, sa kay Police Corporal Gilbert Lingaya, nga atabangon ining kaso, no, kag mag-surrender, no, as much as possible, soon as possible, no, rather. Para at least na ma-submit niyo ang inyong kagalingon, ma-explain niyo kung nga ginhimo ninyo ang pag-tiro no, sa kaya Gilbert. Ang isa to ginapapakaisaya, identified na siya, sir. Identified na Bombo Jomar, no? Only that ginahulat na lang naton nga makilala or rather maistorya si Gilbert no kag ma-identify kiti siya ang nakatubang personally sinisa nagtiro sa iya. Okay. Pero ang nakatiro to duay na kunta nito na tabo no duay so siya subject no dala no sa bypass? Hindi siya subject sa bypass but subject man siya sa watchlist naman. Ay si pero ang naksyon amo to si Mike lang mismo.
Bombo Jomar. Anong matabo ni mahimo pa din nga dalaman sa kaso ni ang nakapalupok man sir sa pulista? Si Bombo Jomar, no? Siyempre, nakatiro siya. Upod siya, no? Sa pag-file sa negatibo ang kaso. Anong ginobra naton karon sir sa otoridad matapos nakaplagyo na silang duha? Bombo Jomar, hello. Hello sir? Yes, go ahead. Kon ko sir, anong ginahimo ta karon sir nga nakaplagyo ning duha? So, pa padayon halin kagabi, no? Sa maaga. Actually, mga 4 AM na kami nakahalin sa Uton pagkado natin sa ospital. Padayon ang aton monitoring, no? Wala pa natin ma-terminate ang ang hot pursuit, no? Padayon ang aton pag-monitor sini sa ila. Okay. Ang regarding ni sa nakatiro, sir, anong background sini magluwas to kay Mike? Still, no? Drug personality man, watchlisted naton, no? But we will check also kung naraman bala sa batak watchlisted, no? And then, still, naga-engagement sa paggamit sa illegal nga droga. Sir, may mga nagahambal nga. Bombo Jomar? Si Police Major de Lima, Bombo Champ. Sino ang pangalan to sang duha ka mga subjekto? Atong subject kindiya sang baybas kag pagkaisaya nga nakatiro, sino ngalan nila to? Why pagin divulge sang kapulisan Bombo Champ, pero identify sunod kay Police Major de Lima. Nga hindi pwede ma-divulge. Hara naman kita sa hindi pwede ma-divulge na. Anyway, sa duwa ni kung nagapamati man kamo, ining subject person nga hindi pwede ma-divulge kag ang nakatiro nga hindi pwede ma-divulge. Pwede man guro divulge, no? Hindi nyo na pagdugangi sala nyo, no? Hindi nyo na pagdugangi sala nyo kung natahap ka mo, mag-surrender, pwede ka mo makapag-ikangot sa Bombo Radio. Buligan ka mo ni Bombo Jomar, paitaan nyo lang sa Bombo Jomar, i-assist ka mo ni Bombo Jomar para nga matigayon kag mapasiguro inyo sining safety pananglitan nga mag-surrender ka mo. Hindi nyo na pagdugangin nyo sala. Joms, sa mula na gurumabilin ko nga mga mensahe? Ati kita open man no? Kag bisan oras, wagi dyan problema kung baram na sa kayuhan. Bombo Champ sa aton sa nga mga kababobay mga istorya na nga nabatian kita sa palibot. Tini siya mga istorya sa mga tao to nga ang iban do nakibot na kuno nga pag abot, no? Ining information pag-abot kuno sang pulis dito sa lugar, may subinggit nga hapa. Pag sigit nga hapa, samtang nag-approach ang pulis sa may gate, no, sang pertahan, sang nasabit sila nga balay, ginapayag ini silang gitpalukpan. Bombo Champ, abuto kuno nga nego ang pulis. Pero sa version naman niya sang PDEO, may natabo anay nga bypass operation, kag dito nga pinalukpan ang police personnel nga isa to sa operation, rason nga napilasan kag way to nila matraka gilayon bangod nga may ara kuno sa Granada ang isa to sa ara sa sulod sa balay. Alright. Bombo Champ? Alright. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang balita. Di kon din man tong duha, ti base bala kon matultulan kamo sang kapulisan, kag maglabot pa sa punto nga hindi mayo ang mangin resulta, mas pakamayon ta na lang ang magsungka kamo. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Lapaw na ginabig ako sa latid sa aton sini nga pagpangalagad, daw lang alang na gid. Now standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masamihugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful Thursday. February 20, 2025, we're getting nearer to Election Day. Check ta, how many days before Election Day? 81 days to go before kita nga mag-cast ang aton nga boto. Kag sa sini nga hapon, mga kabombo, updanay na naman kita para nga mag-enjoy sa mga istorya nga gin-share diri sa aton. Salamat gid ha, wala pa matapos ang Pebrero. So pwede pa gid nga maka-enjoy kita, mag-overload sa mga love stories nga pwede ninyo nga mga share, or kung wala man sang love story, any stories will do. So paki-email ang inyong mga luyag i-share diri sa kahapon lamang program sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man sa gihapon nga isulat kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang pinakamadasig amo ang pagdulong ninyo personally sa inyong mga kasaysayan dira. Kung nagapamasyar man lang kamo diri sa syudad, ang aton dira nga mga letter senders from mga kabanwahanan, pwede gid nga mahimo ninyo ina. Anyway, sa sini nga hapon, padayon na naton na pag-enjoy sa mga kasaysayan. Ari na ang aton nga ambahanon from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon, this is Tita Regine, and this is Kahapon Lamang Program. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's thin, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side.
and now you're here. I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your endless pain, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. That's right. Ari lang ko di. I'll be right by your side. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. 24 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine once again para sa kahapon lamang program. And before kita nga magsugod, basta sa mga kasaysayan for today, kuwaunta na yung sa ka-flash report. Estudyante ginbuno sa Molo. Si Bombo Pauline Piliora ara sa aton nga linya. Good afternoon, Bombo Pauline. Dito rin mga kabombo flash report nagikan diri sa distrito sa Molo kung sabihin may nagluntad na stabbing incident diri lang sa may sagwa sa Iloilo City National High School sa distrito sa Molo. Do ginapatungan ini sa sang CSWDO malapit lang sa office sa gitnang opisina. Kung sabihin na atong diri pasugangutan, Captain Ryan Christ ang head sa Iloilo City Police Station 4 during lunchtime or noontime ini sa naglintad dito rin kaga wa nito natani ini mga estudyante diri sa bahin sa Iloilo City National High School kaga dito nakita sa mga nagabaligya kapon mga street vendors diri mga nagabaligya sa sudan diri sa bahin sa distrito sa Molo sa tubong sa eskwelahan nga dumi nagabi na isay magasinamog ang mga estudyante dito kaga na may nagani lang sanay ining Tita Regine kaga mga kabombo dito kaga nakita nga may mga kutsilyo ining mga kabataan kaga may nagluntad ang sabing incident ini composed sang mga grupo nga apat diri based lang sa initial information sa nga nakuha mo sa atong kapulisan nga apat diri from senior high school na ang apat man nga piya ka grupo dun sa mga pamatan-on o kundi mga freshmen pabala
freshmen, Tita Regine, mga kabombo. Aga dito, prior sa nasambit man nga insidente, dito nakadaan sa sulod sa eskwelahan, may gamay na nga daan kumusyon man in between sining mga estudyante man. Kag dito, naghambal pa dagani ko, no, initial information nga naghambal nga bantayan pa lang karon sa sagwa kadu hulat-hulaton lang kuno kad matabo nga mga amo dito gid na dayon o kun natugayon nga magbalusay magnagamo ang duwa ka grupo man sang estudyante. Initial information na pilasan diri sa Bukon do sa left side ini sa Tita Regine ng isa ka bata, while ang isa naman wala pa naton mahibalo kundi nahibalo pa lang ang iyang medical bulletin man bangod kay hindi pa to maka-extract man no ang investigator man sa Molo Police Station bangod ara yung dala sa ospital. Samtang ang 5 diri ka mga estudyante, both ninong tatlo sa may bahin sining mga senior high school ang ara na sa custody sa Molo Police Station, while ang duha diri sa mga pamatanon man natigayon man nga makuha apang ang duha nga halin sa mga grade 7 o kundo hinabulupanta mga freshmen pa lang Tita Regine nakapalagyo ini sila bangod man sa Kapulba. So subong ti hindi pa naton ini sila maistorya bangod kay mga minor de edad kag ginahulat man naton ang confirmation o kun ang kung i-allow natin kita sa ginikanan nga mapa-interview ini sila bangod kay mga minor de edad ang involvement sa nasambit man ni insidente. Sinagdiri kay Police Captain Ryan Caris Inot nga ginahibalo pa nila kung inibala may mga ako nadulong na ini sila sa mga grupo-grupo bala mga ganggang Tita Regine bangod dito pila naman sa mga incidents do last year na involved ang mga kabataan diri sa bayan sa distrito sa Molo nga dumadamo na o kung mga kabataan nga involvement ini sa mga gang pag ginahibalo pa nila mostly ng mga estudyante nga Tita Regine ang mga taga sa ini sila estudyante sa Iloilo City National High School nga do makasudod lang bala sa grupo do okay na pero timingan nga ang grupo nga ginsudlan nila is indicate mayo nga influential that's why nga tinatugayon ini nga matabo ang ini nga insidente diri sa bahin sa Iloilo City Police Station for Padayon pa lang ang ilang investigasyon bangod diri sa initial investigation nila nga ang basis sa mga magagmay nga mga kabataan nakabodo ba dito sa mga dalagko while ang mga grupo naman sa senior high school nakabodo man dito sa mga kabataan mga gagmay apang kay hindi man may ginatudlo ang mga both group man may ginatudlo sila kung sino ang suspect kung sino abi ang nagbuno sa isa mga kabataan apang kay hindi pa man mapatuod gid sa police bangod wala pa sila ng solid evidence taga diri sa sagwa sa Iloilo City National High School mayara pa lagi diri sa CCTV camera kasi hopefully nga amo ni ang makabulig man sa investigation man sa kapulisan. So amo ni subong ari diri sa Iloilo City Police Station 4 ang ginikanan may duwa ka mga kabataan diri subong sa Idalom while ang isa dito sa babaw sa custodial facility sa investigation unit man sa Iloilo City Police Station 4 kagati ang mga ginikanan na duna kamog man o kung nakibot man kay nagsalig gati ang ilang kabataan ari diri sa may eskwelahan nila taga eskwela nagatuon apang kagulpe lang nagluntad ang amuman nga insidente sa atong dalapos damutan si Police Captain Ryan Carcinot inisyal lang naton nga interview sa hepe sa Iloilo City Police Station. Ato pagkatapos kita pamuhi sa mga estudyante may mga duha ka grupo sa mga pamatanon nga sa lubong ila mga grupo kag nag-away nagkarambulay kag nagresulta ini sa pagkabuno sa duha ka mga estudyante no kag ang sa subong sa investigasyon namon gina-verify pag gid namon sa mga CCTV kung sino gid ang una nga nagpagwa sa ilang mga kutsilyo total na recover taman ang 4 ka bilog na kutsilyo. Estudyante sa eskwelahan puro mga senior high kaga puro man sila nabilong sa mga grupo sa mga pamatanon nga mismo sila man lang naka-identify kung ano nga klase sila nga mga grupo sa tubang sang may CSWD office dra may dawlan ba kay may mga nakakita nga naman baligya sa mga pagkaon ara sa dalan kani sila galagsanay amo to nga nag-report sila dahil diri sa kapulisan. Bali dito pa lang sa sulod sang school
may gamay na nga suya ay gamay na kantsaway amo tong daw nag-init bla ti gihambalan sang isa ka grupo ang piyak nga sige lang dito lang ta magabot sa gwa amo tong gihulat sang isa ka una nagwa ang isa ka grupo kag naghiring-hiring maning sa piyak nga grupo kung ara sila daswa pag verify nila nga wala guro nagwa sila ti way nila kita nga paabot na ganitong piyak nga grupo amo tong nga galagsanay kag nabunan ang isa ka estudyante sa piyak nga grupo kag isa man nabunan man sa piyak man nga grupo. Sa nga bago dumaka grupo anong komposisyon sa kada grupo nila sa same sila grade level para dito natin ano sa yes pareho tanan laki no pero sa isa piyak nga grupo ni Bombopolin. Mga kabombol. Oo. So that means wala pa na-establish kung aning mga nabunan halin sa freshman or halin sa grade 12, correct? The fact, Tita Regine, sa bahin sa senior high school, may isang nabunan amuning ara subong sa ospital, while diri sa bahin naman sa mga grade 7, mga freshmen, kumbaga, may isa man nga nabunan ano nangyari sa Butkon atong sa senior high nga ara sa ospital wala pa ma-identify kung di exactly ini iya nga pilas bungod kasulod sa emergency room gina ano pa no gina atipan pa sa aton man nga mga nurses and doctors na dira sa bahin sa ospital apang isa-isa may napilasan sa piyak nga grupo may-ari man diri sa bahin sa mga magagmay nga mga kabataan kumbaga sad na lagpo kung magagmay in between ining away nila amo na gani gina-imbestigaran po subong sa Iloilo City Police Station 4 subong man diri sa eskwelahan bungod kung paano nakasulod ining apat gud no ka kutsilyo nga na-recover sa kapulisan nga mga gamit ining mga kabataan kag hindi man sila abi maka extract dito ang kapulisan nga check meron abing mga bag ang maobra lang nila subong okon sa ilaman nga mag-secure lang sining mga kabataan especially din sa mga eskwelahan man sa syudad sa Iloilo apang itry naton pakigaangutan man ang sapo man sa Iloilo City National High School agud ipaturon kung ano exactly ang natubo kung iniba lang ang mga kabataan ara na ini sa record may mga gang subong man sa bahin sa CSWDO apang amo na subong ang latest information nga nakuha diri naton sa nagluntad man nga stabbing incident diri lang mismo malapit sa eskwelahan kung sa diin man mismo naga-eskwela ining mga kabataan apang kati at may duwa pa no Tita Regine mga kabogbo ining mga nakapalagi bangod man sa katulba sining mga kabataan kati tama pa o kung tuman pa sa mga magagmay pa ang duwa nga nakapalagi subong man ang nakita dito naton subong sitwasyon diri sa Molo Police Station 4 nga ari di ang mga ginikanan hindi man makapati kiti na obra sa ining mga kabataan ang iniman nga nagluntad nga stabbing incident diri lang malapit sa CSWDO kan sa Iloilo City National High School dito. So hanggang information kag update man kung itlastar lang naton sa iban news and public affairs ng Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitido Pilora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa imong flash report Bombo Pauline Pilora. The fact no nga ti nakalusot ang ining mga deadly weapons sa sulod sa eskwelahan siguro dapat nga i-review ho naman no sang management dira sang school ang ilang security system siguro hugton pagid this time kay may amo na sila ang insidente nga nagkalahanabo so para nga wala na no sang the same thing nga matabo in the future hugton ang pag-frisking ang pag-check sang mga bag sa mga estudyante kung kinahanglanon. Alas 2:35 aton nga oras kag diri na kita sa pagdulong sa mga kasaysayan diri sa KLP si Panoy Sangdiyon may kanya ring version ng kanyang love story. Dear Tita Regine. Good afternoon to all those listening to your program, Ang Kahapon Lamang. This letter is our story of James, the sad and happy moment together. I'm Paulo
Ini nga love story, tita, hindi pareha sa movie mo makita o sa radyo mabatian. Hindi typical nga love story. Pare ko, mahal ko. 7 years ago, when I was 25, kag si James was 16 years old. Si James halin sa Manila. Ginpaupod siya sang akon nga utod diri sa Iloilo. Utod siya sang asawa kamagulang ko. Gamay ang balay namon, tita. Gani, kami ang tupad sa pagtulog. Sa kadugay nga amon pag-updanay, naging malapit kami sa isa kag isa. Ginatudluan ko siya basa, kag sulat, kay hasta lang siya grade 2. Sa rason nga broken family sila. Kaga-estar, kaupod sa magulang ko, kag manang niya nga mag-asawa. Pag upod kami sa kagabihon, cellphone amon kalingawan. Ako galuto sang amon pagkaon. Gasabay kami pamahaw. Kisa, isa lang amon pinggan. Kag share kami sa isa katasang nga kape. Ha ha ha. May time na ginabunutan niya akon bungot. Gasabak pa na siya samtang ginabunot ang akon bungot. Gadugsing kami samtang gasulay sa ulan. Gadugsing sa kwarto. Sa sobra kadugsing, nabuka ang espeho sang amon aparador, tita. Mga na klase dugsing ang ginimo niyo. So sa kadugay na mga pag-updanay, nagdalom na gid ang amon nga closeness, nga dawala na kami labot sa amon palibot. Ang akon pag-care sa iya, hindi na parehas sang utod. Sobra pa sa utod. Ginabantayan ko siya sa tanan nga hulag, kaysa una, sa Manila, gapanigarilyo na siya, tita. Gani diri, ginabawalan ko siya nga manigarilyo. Siling ko, pag 21 ka na, pwede ka na liwat magbisyo, kaysa tama nga edad ka na. Sa tanan nga oras, upod gid kami, tita. Kung mangumpay kami hilamon, upod kami. Sa pagligo, upod man kami. Pati gani, pag CR niya, ginabantayan ko. Kay base, may sigarilyo siya nga dala. Tapos ginasimhutan ko na iyaba-ba kung may amoy sigarilyo. Kay tita, naobserbaran ko sa iya nga kung makakita siya upos ng sigarilyo, gapanupla siya. O makakita siya sa TV nga nagapanigarilyo, gapanagitlon siya. Kisagin pamangkot ko siya nga, siling ko, palangga mo man ko? Siling niya, oo as kuya. Habal ko, hindi ko na yan. Pila ka porsyento? 50, 70, o 100%? Ha ha ha. Kisa ka pamangkot na siya. Paano kung mag-asawa na ako? Paano na? Siling ko, kung magtulog kita, ako sa tunga Nagpatindog magulang ko balay, kami ang laborers, hindi na siya konforme, nga abanse ako sa suhol. Di siya luyag, no? Dapat kuno parehas kami. Sa nakakwarta kami, ginupdan niya ko magpaderma, kag magpa-cleaning sa ngipon. Siya ginupdan ko man pagabot ngipon, sabay man kami pagunting. Tapos kung mamahaw kami, kanya-kanya bakal. Kuripot mong. Kagaagi man kami lagaw sa city, tita. Kag nagtanaw kami sini. Ang ginpili namon, horror, The Nun. Ahay, sweet lang. Sang birthday sang hinablos namon, ako nagluto. Ginatagan ako kwarta sang bayaw ko. Ginpakita ko sa iya, siling ko, may kwarta ka da? Kung wala, hatagan ta ka. Pero, kiss anay Uy, nag-kiss man siya. Pero lain, gusto ko nga kiss. Ha ha ha. Ikaw ha. Pagkatapos niya kiss, ginatagan ko siya kwarta. Nagdala ako talaba, galing sa city, siling ko lagao namon. Nagdabok, kaginlaga niya sa kaldero ang talaba. Ginakigan ko siya, kay wala niya ginsulod sa screen bag ang talaba, bag-ulagaon. Nagsunggod. Isa pa, sa nagsugo ako sa iya, nga magdabok, kay masugba kami isda. Daig, kagindabukan ang uling, nga may parilya. Nangakig ako, kay lain ang technique sa ginamin ko. Isa kainit ko, ginaboy ko sa lababo ang isda. Napungi ang ulo sang isda. Nagsungod naman siya. Nagpamiesta kami, tita, sa pakaisa ko,
Dito kami nagtulog. Tupad kami. Kagangyabot kon, amo ang ginulunan ko. Nakita kami kapakaisa ko, kagmiga niya. Do kami paya ang sweet. Kung mag-inom kami, tita, ang isa ka lapad, isa ka baso nga tubig. Challenge kami. Nga maubos namon inom ang lapad sa isa ka baso nga tubig. Pag matulog na kami, gaugtas siya sa akon, kay kasabad. Ako kisag, natakawan ko siya kiss. Ha. So nadula, ang amon pagtamdanay sa nagpamanila kami sa utod ko para mag-training. Pagkabalik ko, nagpalayo na siya sa akon. Kag wala na kami gatupad tulog, kay may balay na ang magulang ko. Nag-inom ako upod ang barkada ko, puli ko nga hubog. Gusto ko matupad sa iya tulog, apang sarado na ang ilabalay. Why, bala nga magsuhot ako sa buho para kasulod sa ilabalay. Ginwahig ko iya utod para kami ang matuparay tulog. Ginapaugtas niya ako, tita. May migo-migo si James nga panigarilyo, tapos pasaya kay James para siya naman manigarilyo. Why, ko bala ginaboy ba to? Gadalagan siya, kay naguba ang kudal. Tisiling ko, hindi mo gani makayo ang kudal, tapos ka sa akon. Balaan niya nga daan kung paano ako mangakig. Lagalagapok ang martilyo. Bisan dulom na, kay ginapakayon niya ang kudal. Grabe nga depression ang ako na agyan, tita. Hindi na ako kabalo magluto. Kaggamay nga mabatian ko, hindi na ako katulog. Apang, nakakita ako obra sa isa ka private school sa Iloilo. Kag naayo ako. Kung magpuli ako, makita ko siya nga gapanigarilyo, wala na ako nagakaakig. Kaya nabaton ko na nga hindi na pwede nga maging kami. Sa subong, ato na siya sa Mindanao, upod sang utod kag bayaw ko, ako iya, diri sa Pavia, kag may obra man. So hasta na lang diri, Tita Regine, madamang salamat sa pagbasa ang matinahuron, Panoy, Sang Leon. So this is a rainbow love story. Pero subong may kanya-kanyang buhay na kamo, ikaw ari diri, and you are established na with your work. Tapos siya naman, let's hope he is also good, he is okay, he is happy with his life. So salamat kid Panoy sa imong pag-share diri sa amon sang sini nga istorya mo kaupod si James. Oras naton, it is now 44 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita with more diri gihapon sa kahapon namang program. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila.
Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sa hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger. Tuloy sa kahapon lamang program, ari naman ang sulat ni Black Widow sang Pavia. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, ilabidis sa imo, Tita Reg. May i-share ako nga love story ko. Nga dugay ko ginlubong sa limot, apang sang hinali, nabuhi sa panumduman ko, subong nga Valentine's season. Year 2006, gaobra pa ako, may isa pagid nga foreigner, nga senior citizen na, nga nakilala ko sa Date in Asia. Tawagon talang kay Mr. Brown. Isa ka app siguro, no? Sa internet, sa Yahoo Messenger, kag Skype kami ga-communicate. Birahay man Inglesanay, Sa Australia iya balay, kag duhang iya anak, puro boys. Kag divorce naman sa iya asawa nga Australian. Pero ang iya dugo, mistiso siya, Italian. Kag ang iya iloy, Egyptian. Teacher siya sa China, kay may Australian school dito. English, kag geometry iya ginatudlo. Kadako man school nila dito sa Guangdong, kag Guangzhou, China. Kag kisa, gina-live niya sa akon, kag nawili ko kalantaw ka mga estudyante niya sa elementary kag high school. Sang sige kami communicate sa internet, nabalaan niya man, nga wala ako touch screen. Tawag sang una kay cellphone ko keypad pa. Hambal niya, I will send my second-hand CP. Pakita niya sa akon sa Skype. Ginpadala niya sa post office kag sa post office ko gin-claim. Dako nga karton, kamag-an, haha. Pagbukas ko, isagid ka black cellphone nga itong iya unod. Off ko 1 hour, nag-communicate ko from work to post office, do na bulanan o 2 months, kag nag-abot. Kaya hambal niya, sa barko niya ginpadala. Kuripot basi, no? Nga Italiano, Tita Regine. Wala niya ginukas battery, daw naghumoy. Kisang una, pwede man mahukas ang battery. Tihambal ko, tani ginputos ang battery. Hehe. So ginpalantaw ko sa manog kay do ginputos nila liwat kay out of stock ang battery. Kag okay na. Nagamit ko ginmanto daw mga 1 year, kag nawasak na gid ang battery. Parehas sang pagkawasak ka-heart ko, tita. Natatakan ko kahulat, kapromisa niya nga I will go to Philippines to marry you. Nga hanggang pasalig lang. Kay mas una, ako pa siya nga nakilala, i-compare kay Andy, ang British teacher sa China. Bawal sa China ang Facebook, hambal niya. Amo, ginabala niya ako maparegister sa WeChat. Permi kami ga-chat, kaga-video call, basta may load, kag-kisaga connect ako sa Wi-Fi. Ginapakita niya sa akon ang ilang school sa China. Mga estudyante niya nga Chinese, kay mga co-teachers niya nga mga puti. Gingaan niya man ako ka website, araplayan. Pero makita ko gihapon, need nila ang mga native English language speakers, meaning mga puti. Nawili lang ako talk sa iya, kay kadamo ko nakita nga lugar, magbakasyon siya sa Egypt. Gina-online niya ako, pakita niya balay kang mga utod niya, kag ang city. Sa Pyramid of Egypt, pagbakasyon nila, upod niya duha niya ka anak. Ginpicturan niya, kag isend sa akon. Kag schedule gali, amay kag iloy magbantay kay ila anak ng mga minors, wala sila timbang.
Mga elementary pa, duwa niya ka boys, kag mga gwapo. Kung magpuli siya sa Australia, ginachat niya ako gihapon, kag ginapakita niya iya mga anak. Balik-balik obra ni sa China, kay may contract sila. So, balik-balik obra niya to. So, mga 5 years kami, Tita Regine, pero on and off ina. Last namon nga talk, sa China siya. Kinabalan ko, may anak ako nga DH sa Hong Kong. Kung luyag ko kuno, magkadto sa amo ni nga petsa, kag bulan sa Hong Kong, i-free niya ako. Half sa plete, kag sa hotel, kay may seminar siya. Basi kung libre, no? Nga full, basi nagkadto ko, pero kung manumdum ko kay itsura niya, do ka isog personality, kag pumatsyag ko, do mapintas, do ginahadlukan ako, Tita Reg. Sa ulihi, ang wifi nga dira ako ga-connect, mag-talk kami, wala na. Daw amo ang halinan, nga wala kami communication sa WeChat. So hasta diri na lang, Tita Regine, ang akong sulat, ang matinahuron, Black Widow. So through internet, grabe no, naglawig man ang inyong pag-communicate for almost 5 years until nga nadula ang amutong app kag why na kamo sa communication until now. Okay man, di ba? You have friends in other places and nami gani no kay kadalagaw niyo tayo sa Egypt as in naga-live siya sa lingmo kag ginapakita niya ang mga lugar dito sa Egypt and pati ang family niya, ang mga kids niya napakita niya man sa imo. Regarding sa Hong Kong concern, kinulbaan ka na. Hindi ka naluyag mag atubangay ka mo in person kay ti siling mo do ka strong siguro no sang iya nga hitsura kay ti Italian, Egyptian basic gid man no ang face is amo sina ka strong but we do not know, it doesn't follow man kung strong ang hitsura sang face, strong man ang personality or may pagkamapintas, hindi man siguro but anyway, the internet is just there if you want no nga mag reconnect sa iya, I guess daw pwede gid. But maybe enjoy ka naman sa iban mo nga mga friends. So sige lang, ano, kung naman na naghahatag sa imo sang kalipayan, okay gid na, no? For as long as you know nga ti safe gid ikaw. Thank you so much sa imo Black Widow for another story na gin-share mo diri sa amon sa kahapon lamang program. I am also waiting for your own story. Yes, ikaw nga nagapamati dira. Kag I know nga may ara ka man tani, manami nga istorya, pero nuya-huya ka pa nga mag-share diri sa kahapon lamang program or base kon hindi ka kabalo kung paano makalabot diri ang imong istorya. Very simple lang gid. Kung may gadget ikaw dira, pwede mo nga ma-computerize and then i-email mo lang ang imong story sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Or kung wala ka computer, wala ikaw cellphone, sulat lang yang imo nakahiligan, pwede gid ina sa gihapon. Sulaton mo lang ang imo nga istorya. Hindi lang gid ang daw telenovela ka laba, ha? Medyo episode per episode lang kung laba gid ang imo kasaysayan para nga okay lang ano, every now and then magabalik-balik kita sa imo nga istorya, sugpon lang, no? Ang imo nga istorya. Hindi lang inang all in one blow nga tama gid kalawig-lawig. Sige. Pwede gini na nga masulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Nagahulat na ang ginakalangkagan nyo man ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo. Si Tuyang Ermitanya, magasunod na to be followed by Provincial Jail and after that, ang Dear Diary. Ako naman, balikay kita tomorrow on a Friday. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.